Luck can swing the results of a single game, but it's bound to run out sooner or later. สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเดนนะครับวันนี้พี่เดก็อยู่กับเกม Genshin Impact ในเวอร์ชัน 3.1 นะครับใน ID หลักของเรากันก็เรามาเล่นเควสเทพเจ้าบทที่3ฉากที่4นะครับกันนะครับซึ่งเป็นชื่อตรงกับแพทเลยก็คือราชันมงกุฎแดงและโหราจารย์ทั้ง3 King d e t r e t นะครับ and the Tree Magi นั่นเองก็กับเควสย่อยนะครับผู้พิทักษ์หมู่บ้านที่หายตัวไปก็เริ่มเข้าสู่ดินแดนทะเลทรายแล้วนะครับต่อจากธีมที่แล้วนี่ครับ Land of Lower Setec นะฮะก็แสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็น Upper Setec อย่างแน่นอนเดานะครับตรงนี้มี Eye of the Sand นี่มีโบราณสถานตรงไหนตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับมีเสาเทพเจ้าอีก2อันเราก็ต้องดูว่าเราจะได้ไปนะครับไปช่วยผู้พิทักษ์หมู่บ้านนะครับหรือว่านักวิจัยที่โดนขับไล่ออกมาจากสถาบันในสตรีมที่แล้วเราก็ได้เห็นอะไรหลายเรื่องนะครับเนื้อเรื่องก็เปิดเผยคือพี่เดว่าฉากที่3เนี่ยมันเป็นการแบบต่อจากไอตัวซับเซรุสนะครับให้เราได้ขมวดปมได้คำตอบหลายๆเรื่องในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซูเมรุบทฉาก4เนี่ยมันคือเริ่มออกมาสู่ทะเลทรายละแล้วพี่เดชรู้เลยว่าไม่มีทางจบยังไม่จบแน่นอนต้องไปสู่แพท 3.2 แน่ๆแล้วก็ต้องอีก2ฉากแน่ๆพี่เดชว่าคราวเนี้ยซูเมรุเนี่ยเล่นยาวครับเล่นใหญ่เล่นยาวก็คือจะมีเควสระดับเควสเทพเจ้าเนี่ยเยอะกว่าเมืองอื่นแน่นอนอันนี้3หลี่เว่มี3นะครับมีบทขั้นอินาซึมะมี3ถ้านับอารัมพบทก็4จริงๆเข้าอินาซึมะ3มาตลอดครับแต่ว่าตอนอินาซึมะก็โดนต่อว่ากันไปนะครับดังนั้นพี่ได้คิดว่าเนี่ยบทสลับฉากทราเวลเลอร์บทสลับฉากเข้าซูเมรุปุ๊บเนี่ยฉาก1ฉาก2ฉาก3ปกติต้องจบละไม่นะครับยังมีฉาก4และนี่เพิ่งมาทะเลทรายพี่เดชเชื่อว่ามันยังไม่จบหรอกพี่เดชเชื่อว่าซูเมรุนี่แหละจะพลิกประวัติการ6ฉากจบนะครับน่าจะยืดขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้เนื้อเรื่องมันต่อเนื่องแล้วก็ลงรายละเอียดนะครับจะได้ไม่พลาดเหมือนอย่างที่เคยโดนว่าในของอินาซึมะนะครับก็หวังว่าดีนะคือเอาจริงๆจากที่เล่นก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องดีนะครับสนุกแล้วก็เล่าได้ดีนะครับชอบมากๆนะครับสวัสดีนะครับคุณซาซ่าสายฟรีเติมน้อยกลับไปเล่นตอนนี้ยังทันไหมครับพี่เดชบอกเลยเกนชินเนี่ยเริ่มเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ครับเริ่มเล่นเมื่อไหร่ก็ทันพี่เดชมี ID สายฟรีหลายอันเลยนะสายฟรีเลยไม่เติมเลยนะครับแล้วก็เริ่มเล่นแบบปีนี้นะช่วงต้นปีก็เพิ่งมีมาเริ่มนะครับสมัครเปิดมาเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าเราขยันเล่นเราเล่นทุกวันแล้วก็เก็บเพชรไปเรื่อยครับเกมนี้ไม่มีตัวละครที่แบบว่าต้องมีไม่มีครับมีตัวไหนมีตัวที่เกมแจกเล่นได้อยู่แล้วส่วนว่าตัวไหนจะได้มาเพิ่มเนี่ยถ้าเราเปิดกาชาเก็บเพชรฟรีไปเรื่อยๆเราจะได้ตัวละครมากมายเล่นไปสักปี2ปีตัวละครมี 20-30 ตัวครับก็ไม่ต้องห่วงเล่นได้ทันแน่นอนนะครับแต่แค่ว่าต้องแบบชอบแนวนี้แล้วก็สนุกกับมันเล่นมันบ่อยๆให้เวลามันนะครับเล่นมันประจำเล่นทุกวันเนี่ยก็ ID ก็พัฒนาเติบโตได้ครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่ต้องบอกว่าก็มีบางคนเขาก็ไปใช้วิธีการซื้อ ID เอาเนาะพี่เด็กก็เห็นมีตลาดพวกที่เขาซื้อขาย ID อันนี้ก็ไม่ได้แนะนำนะครับพูดถึงเฉยๆก็อาจจะลองไปหาข้อมูลดูนะครับว่ามันปลอดภัยมันอะไรยังไงเท่าที่รู้ก็ค่อนข้างถือว่าราคามันถูกมากเลยนะครับก็มีเพื่อนพี่เดชที่มาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขาไปซื้อ ID มาเหมือนกันก็เรามาคิดกับเงินที่เราเติมไปพี่เดชเป็นสายเติมนะครับ ID นี้เป็น ID หลักก็รู้สึกว่าเนาะ ID ที่ขายกันเนี่ยมันถูกจังเลย แต่จริงๆไม่แนะนำนะไม่ได้แนะนำให้ซื้อ ID ไม่แนะนำให้เติมเงินแนะนำให้เล่น Free to Play นะครับเล่นสัก2 ID ก็ได้เราจะเพลินเลยครับเก็บเพชรเปิดสลับตู้เปิดได้บ้างไม่ได้บ้าง2 ID เนี่ยกำลังดีนะครับก็จะไม่เบื่อไม่เหงาเลยนะครับเล่นทันแน่นอนนะครับโอเคป่ะเราไปทำเควสเทพเจ้ากันต่อนะครับ สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านเราจะต้องไปช่วยตามหาคนที่หายตัวไปYou mean the village keepers? Oh, let me think. When I was eating dinner the other day, I saw one of them by the side of the road.
muttering away and eating mushrooms and tree roots. They shouldn't go around eating that kind of stuff. Okay. Did you notice anything else? Anything else? No, I think that's all I have to tell you. Sorry. เอ้าหนีไปเลย เดินหนีเลย อันนี้คล้ายๆกับนี่เลยเควสยูล่านะครับไปคุยกับใครเขาก็เดินหนีเป็นแบบนั้นแน่เลยนะเขาไม่อยากคุยกับเราหรอก The scholars that have gone missing. Have you seen them? อ๋อนึกว่าเราจะมาจับนักวิชาการแน่เลยเจอไซโน่เข้าไปไง Those eyes, those fierce eyes. You look like a real fighter. ดูคุณเป็นพวกต่อยต่อ Don't สู้นะ change the subject. อย่าเปลี่ยนเรื่องคือไซโน่โหดไปนะเอาจริง Right. You were asking about the mad scholars. I think it's been a few days since I last saw them. ๆฉั I นไม่รู้ usually go to bed pretty early, so I'm not too familiar with what goes on at night. But honestly, I feel quite sympathetic towards them. Even though they act a little strange, they've helped me in the past. If it weren't for them, my house would have collapsed long ago. นี่เขาบอกว่าฉันชอบพวกเขานะถ้าไม่ใช่พวกเขาช่วยบ้านฉันคงพังไปแล้ว Do you also think Grandpa and the others are good people? Grandpa? Oh, hello there. It's little Isak. You mean that nice man who looks like your grandpa's long-lost twin, right? He was actually the one who protected my house. I saw it with my own eyes. He happened to be staying near my house that day and was doing something with his hands on the ground. It still feels pretty surreal now that I think back on it. Did someone teach them how to do that? Well, whatever the case, I'll always be thankful to him and whoever taught him to look out for others. I'm pretty sure that if I ever went mad, I wouldn't be able to do anything like that. นี่เขาบอกถ้าฉันเป็นบ้าฉันก็คงทำอย่างพวกเขาไม่ได้หรอก Gotcha. Thank you. ได้อีกคนละนะครับเดี๋ยวมาอ่านแชทสักหน่อยนะครับคุณซาซ่าผมไปเล่น TOF มาเลยอยากลองกลับมาเล่นตอนนี้ไม่ได้เล่น TOF ต่อเพราะเลือกเซิร์ฟผิดคนน้อยจนเหงาย้ายเซิร์ฟก็ยังไม่ได้อ๋อเหรอครับก็สู้ๆนะครับ TOF ก็มีน้องๆพี่เดชก็เล่นอยู่เหมือนกันนะก็มีคนที่ชอบแล้วก็แบบเติมเงินด้วยก็เป็นความสนุกคนละแบบครับก็ลองดูนะครับถ้าชอบแนวเกนชินก็แนะนำนะแนะนำมากๆเลยไม่ต้องห่วงนะครับแต่ต้องแบบเป็นคนที่ชอบนะเพราะถ้าคนที่ไม่ชอบเนี่ยเล่นเกนชินนี่ก็เครียดนะครับไม่สนุกได้เหมือนกันจาซาริ Sir, have you seen my grandpa recently? You know, the one who likes to sit and space out near the village entrance. Oh, well, if it isn't buddy. Isak. Oh, your grandpa, huh? It's been a while. The last time I saw him, he was spacing out by the road as usual. I went and asked him if he'd like any of the food I had prepared, despite my wife's protests. Like many people, she's really quite terrified of them. And speaking of my wife, she's still always complaining about how I don't make enough mora. Oh, thank you. Thank you for taking care of him. It was nothing. You're looking for him, right? ต้นกระบองเพชร Yeah. That's no good. Well, once you found him, come by my place again and I'll cook a little something for the both of you. I've known you since you were very young. So as far as I'm concerned, you're family. Please feel free to come by anytime. Wow, what a nice guy. Okay. Thank you, sir. ไซโน่เป็นไรอ่ะ Don't say anything for now. Isak, stay here. เขารู้ว่าพวกนี้โกหกเหรอหรือไงหรือว่ามีใครอยู่แถวนี้ Let's head over there. Stay quiet as you move. มีคนแอบฟังเราอยู่เปิดแล้วครับมันต้องมีอะไรแน่ๆไซโน่มาหาไซโน่ Listen, see if you can make out what they're saying. ลองฟังว่าเขาคุยอะไรกัน Have you heard? The mighty Scarlet King, the sovereign of our faith, will soon return to this world. Yes, of course I have. The Scarlet King is the one and only true ruler of this land. I've never believed in any other gods. Still, you say he's coming back, but
It sure doesn't feel like life's about to change around here anytime soon. What's your proof? Haven't you noticed? The village has been getting more deranged scholars than ever. Delavar was saying that many people also went insane just before the fall of the Scarlet King's civilization in ancient times. We don't quite know why, but it seems like there's some sort of connection between insanity and the Scarlet King. ความคลุ้มคลั่งเกี่ยวข้องกับสกาเลตคิงเหรอเกี่ยวกันยังไง Isn't it a sign of the Scarlet King's power that all the mad scholars have disappeared? If you ask me, they must have been chosen as the final sacrifice for the Scarlet King's resurrection. Now that you say it, that does make some sense. Does this mean our lives are finally going to take a turn for the better? Exactly. Those city folks will get what's coming to them. Now, repeat everything you've just said from the very beginning. Huh? Who are you? Where did you come from? My patience is running thin. You heard what I asked. โอ้น่ากลัว Bro, this guy's something else. Just... Let's not get on his bad side, okay? Okay, good sir. What is it you would Shotgun. like to know? Tell me about the Scarlet King's resurrection. Well, I only know a few things from hearsay. I went for a drink the other day and heard others talking about a rumor that the Oh, madmanคนบ้า will หายตัวไป disappear. And Hey, go on. it's true. It's all true, sir. We desert folk have had more than enough of those people at the academia. They keep sending us all their mad scholars and won't let us have a good life. อ๋อเอาคนบ้ามาทิ้งไว้ที่นี่ทำให้เราชีวิตไม่ดีเหร Would you อ want to live like this if you were in our place? The radicals were even more thrilled than me when they heard the news. We're all praying for the Scarlet King's speedy return. Delavar also said that once the Delavar. Scarlet King returns to our side, it's only a matter of time before we conquer the land on the other side of the wall. They're all willing to serve under the Scarlet King and fight for a share of the glory. Is that so? Seems like he still wants to know more. Keep talking. เล่าต่อไปเร็ว Got it. At first, I told myself it was just the drink talking, but then all the mad คน scholars นักวิชาการ vanished คลุ้ม without คลั่ง a หาย trace, ตัวไปจำ just นวน as มา the ก rumor said. Please don't beat me up just for mentioning these rumors. If I'm guilty, then everyone else around here is also guilty. The people here really like the Scarlet King, but dislike the Dendro Archon. ถ้าจะเรียกไวก็น่าจะไม่ชอบสถาบันมากกว่าเดนโดอาคอนนะ Where is this radical person คน you หัวรุนแรง talked ที่นายพูด about? อยู่ไหน I haven't run into him over the past few days, so he probably hasn't been around the village. เดเลวา What about you, man? No, not at all. We wouldn't dare lie to you. He's... Sounds like you're not too close with the radicals. No, of course not. I have many ways to stop you from talking, and many others to stop you from sending warning messages. So you'd best just stay home and hope I don't hear of you trying to contact anybody. อ่า Don't do anything until I've gotten to the bottom of this. Try something foolish, and even Candace won't be able to protect you. นี่ประโยคนี้ใน PV นะครับ อย่าทำอะไรโง่ๆนะ ไม่งั้นแคนเดสก็ช่วยอะไรนายไม่ได้หรอก จริงๆ มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสถานการณ์ใน Yes, PV เลย yes, got it. โอเคมาดูแชทซะหน่อย เดี๋ยวนะครับ That scared Paimon half to death. Sino is pretty terrifying. ในแชทนะครับคุณซาซ่าบอกว่าผมไปเล่น TOF สนุกดีเล่นเพลิน เกิดนึกถึงเกมนี้เลยอยากลองกลับมาเล่น เกมนี้คนไทยเล่นเซิร์ฟไหนกันครับเซิร์ฟเอเชียครับมันมีเซิร์ฟเดียวครับคือมันไม่เหมือนพวกเกมเซิร์ฟเยอะๆส่วนใหญ่ก็เซิร์ฟเอเชียนะครับคนไทยทั้งหมดจะอยู่ในเซิร์ฟนี้หมดเลยนะครับเราไม่ค่อยได้ต้องเลือกเซิร์ฟอะไรเราเหมือนอยู่เซิร์ฟเดียวกันหมดนะครับโอเคมาดูเนื้อเรื่องกันต่อนะครับโชคดีนะเนี่ยที่ฉันไม่ใช่ศัตรูของนายHe didn't try to reassure us at all. It's like he's used to hearing that. งั้นเธอก็ไม่น่า Paimon bets lots of people have told him that before. จริงๆไซโน่ต้องอยู่ในลิสต์คนที่ไพมอนไม่อยากทำให้โกรธแบบเดียวกับดีลุกนะเพราะว่าน่ากลัวเหมือนกัน I heard that. Sorry. It's part of being a Matra.
The rumor we heard just now seems like a strong lead. But we need to check a few more places. ไปบ้านของนักวิชาการพวกนั้นดูแล้วกัน Very well. Isaac! I'm here. Where's your grandpa's house? Well, I can take you there. Just follow me. ตามไปที่ได้ขอกินส้มไปด้วยนะฮะ Join the Aramites and embrace a wonderful new life. Grandpa, he likes to be alone. Sometimes he stares at the sky in a daze, and other times he just pokes at the ground with his fingers. Every now and then, he yells out at the top of his lungs, so a lot of people are really scared of him. But he's a good person, really. I know he is. I swear, he's just like my real grandpa. This is where Grandpa usually stays. There sure เป็น isn't แคมป์ much here. กลิ่นนี้ คุณได้กลิ่นกำยานไหม No. Incense? Please don't say it's the same one as before. อันนั้นแหละ But are you okay? Are you getting dizzy or need? There's a scent that you can sense, but I can't. ฉันไม่ได้ทำไมไซโน่ไม่ได้กลิ่นนะ A certain traveler here once passed out from that smell. So, you know Tainari? เธอรู้จักไทนาริด้วยเหรอ Huh? You know him too? Are you two friends? Yes. Now that I concentrate, ต้องตั้งสมา I ธิ can ดี also make out the scent of incense. Wait, surely Tainari didn't lecture you too. No. No need. ๆฉันไม่ค่อยโอเคกับกลิ่นนี้เลย Did you first encounter this scent at Tainari's house? มันอยู่ในป่าที่นักวิชาการคนหนึ่งกำลังฝึกสมาธิน่ะ In the forest. From a scholar. ลองหาเบาะแสอื่นกันดีกว่า ไซโน่ไว้นั่นแหละ Oh. อ๋ออยู่แค่แถวนี้แหละ เห็ดแน่เลย ไม่ใช่ นี่ อ๋อ ให้เราลองวิ่งดูแล้วคุยกับไซโน่ ไซโน่เหมือนจะเจออะไรบางอย่าง What are you looking for, Sino? Here it is. รอยเท้า Take a look right here. Paimon doesn't see anything. Although the traces have been completely buried in the sand, there are footprints here, from the size and shape. They belong to an adult male. This pattern is a common one from this area. Local shoes. This was probably someone from the village. The scent is quite faint, but still extant. The footprints head in the direction of the door. นึกถึงแบบตอนฮิริโชโดนพาไปที่นี่เลยนะ แคสซึมใช่ไหมครับ เดินตามกันไปแบบนั้นอะ But who would come looking for Grandpa? We'd have to ask whoever lured him away with the incense. ต้องถามคนที่เอากำยานมาล่อเข้าไปแล้วล่ะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง Huh? So you can lure someone away with just a scent? ก็เหมือนไพมอนกับกลิ่นอาหารนั่นแหละ Hey, what's wrong with liking good food? Everyone's got something they love in life. Exactly. Most scholars are fond of incense, since the smell supposedly helps them clear their minds and discover new knowledge. Even deep within the clutches of madness, they still yearn for their knowledge-seeking days.
no. Grandpa. So, someone's taking advantage of their weakness? Huh. เพื่อฟื้นชีพราชาสกาเลตคิงเหรอ Want to abduct all the scholars? Are the rumors really true? นี่คือเรื่องเดียวที่เกี่ยวข้องในตอนนี้นะ Could the disappearance of all the mad scholars have something to do with the radicals? เนี่ยคือไพมอนน่ะจะถามออกมาแต่จริงๆสิ่งที่ไพมอนพูดอ่ะมักจะเป็นการใบ้ของทีมงาน เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับพวกคนหัวรุนแรง It's พวกนั้น highly likely. Please, you have to save my grandpa. Grandpa's never done เกมไม่ค่อย anything แบบไม่ค่อยปิด wrong. บังอะไรเท่าไหร่นะแบบ Please หมายถึง help ว่า him. ถ้าส่วนใหญ่บอกก็จะบอกออกมาตรง Sounds like we'd better help get him back. Don't you worry, Isak. We won't let whoever took him get away with it. Let's head to Aru Village and inform Candace and the others about what we learned here. ๆไปส After รุป that, we'll set off to find the scholars. ไปสรุปให้พวกเรารู้กันก่อนเถอะถูกต้องออกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยเทเลพอร์ตไหม Right. The darker fabric คุยกันเรื่อง definitely เสื้อ looks ผ้า a แล้ว lot better. We're back, Candace. We've got a lot to tell you. Ah, welcome back. Sounds like everyone's friends already. Oh, Dia's here too. You bet. So, everything goes smoothly? Reasonably. Alhaitham didn't go with you? We haven't seen him at all. Huh. I saw him around the village entrance earlier and figured he was investigating with you. I guess he must have gone off on his own. Did you find out anything useful? I see. So someone used a kind of incense to lead the exiled scholars away from the village. The resurrection of the Scarlet King? First I've heard of it. Far as I know, the kind of incense you just mentioned is only popular beyond the wall. Scholars are fond of it, but as you can see, there aren't many scholars still studying around these parts. No seller would be able to make a profit here. Not to mention making incense is a labor-intensive process. You won't see anybody in the desert with the patience to make or sell something that requires that kind of effort. It seems someone from beyond the wall must have been supporting this. Makes sense. So what should we do มีคนแอบ then? ฟัง Do we go back to the academia and search for leads there? If it was any other day, that would be your next logical step. But today, you've got me on your team, so you get an extra tip. Didn't you say that the villager got his news from the tavern? Well, I also like to drink at the tavern, so I know a thing or two about these If Paimon remembers correctly, the leader of the radicals is some guy called Delavar. เดลาวา Ah, yeah. Delavar, the scar-riddled bandit, Enger, the wide-eyed butcher, and Jabari, the duck-tailed bearded crook. The whole lot of them are known around these parts. เอ็นเกอร์นักเชื่อตากลมเดลาวาจอมโจรหน้าลายจาบาริคือคนที่เราได้คุยด้วยนะครับดาบโค้งคราวดก These guys have one thing in common, and that's being broke. The rougher life gets, the more they want to believe in the Scarlet King. Way they see it, the Scarlet King's resurrection is their only chance at overthrowing the academy. เข้าไปละ Throwing all of Sumeru into chaos is the only way to change the way of life here in the desert. Anyway, that's my guess why they've chosen to become radicals. Tia, you're amazing! You really เดย่าส่งสายตาบางอย่างให้อ๋อโอเคยังไม่ควรถามอะไรสินะ No merc can afford to slack off on gathering intelligence. Every mora I've spent in the tavern has been a valuable investment. แสดงว่าเขาจงใจพูดให้คนนั้นได้ยิน Let's head out. Now hold on, you're staying right here, Sino. Why? Aru Village is not a big place. Outsiders stand out here like a sore thumb. I'd bet word about you has already gotten out.
คนต่างถิ่นสะดุดตามากก็ไม่แปลกนะฮะมีวิชั่นแต่งตัวประหลาดกันทุกคน The desert is unforgiving, so the way of แต่งตัว life สวย here is also a lot tougher than on the outside of the wall. You survive on making connections out here. Compared to you, mercs like me are just third-rate amateurs. I've got no actual fighting skills to speak of, but that also makes it a whole lot easier for me to gain the locals' trust. I need to go around and ask some questions, but it'll be difficult if you're with me. ถ้านายอยู่ด้วยฉันคงพูดอะไรได้ยาก Fine. เป็นถึงหัวหน้าเจ้าหน้าที่ Good. มหามาตรา Then ข we've นาด got a นี้ plan. The Traveler and Paimon will go to Caravan Rebot with me, and we'll try our best to figure out where the mad scholars have been taken. Sign up? Alright, sounds like a plan. คนนี้เขาแอบฟังไปแล้วเดย่ารู้เฮ้ยจดหมายเฮ้ยมาแล้วของฉบับที่2ครับความทรงจำมันล้ำค่าการเดินทางนี่คือจดหมายแจกของรางวัลครบรอบ2 ปีฉบับ2นะครับส่งมาให้ตอน5 ทุ่มเหรอเมืองจีนขึ้นวันใหม่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมโอเคเยี่ยมเลยขอบคุณนะครับยินดีด้วยกับ Genshin Impact ครบรอบ2 ปีนะ I do try to lighten the mood sometimes, but ไปยังคาราวานรีบัตเหรอต้องมาหาข่าวถึงนี่เลยเหรอร้านเหล้าคือที่นี่เหรอในเรื่องคือเขาไม่ให้ไซโนมานะ Sounds like you're starting to get familiar with the เรา area. มากับดีย่า Paimon's amazed every time we see the wall of Samiel. How can a wall this tall even exist? It's almost unreal. I know what you mean. I had the same question every time I walked this way when I was a kid. บทนี้คืออยู่ใน PV นะครับตัวเทรลเลอร์ก็คือเสียงของดีย่าจริงๆด้วย Also, why is this high wall here? And can a wall really block sandstorms? It was only after I grew up that I realized the wall of Samiel isn't just there to keep out the sandstorms. It serves a more important purpose, keeping out people like us. กันพวกเราออกไปด้วย Sumeru is run by wise and mighty sages. To them, us desert dwellers are nothing but tools that can be used and discarded at their whim. We're cheap labor, like livestock, but easier to control. Even if a child from the desert got the chance to obtain an Akasha terminal, almost all their requests for knowledge would be denied. The academia believes we're underserving. คนทะเลทรายถึงแม้จะมีอาคาชาเขาก็ไม่ให้ความรู้ Geniuses like Sataria are one in a million. The other Sataria. children never get a single chance to try and rewrite their fate. Even though ดี the ย่ารู้จัก academia ด้วย knows very well that we're humans. That's terrible. I would tear down this wall with my own hands if I could. Hey, เข้าใจนะ you're not thinking about doing anything scary, are you? No, not at all. This place just gets me thinking, that's all. Besides, we're here to procure information, aren't we? Yep, we gotta catch those. Shh. Caravan Rebot is crawling with people, so be careful what you say. เป็นเหมือน We don't ร้าน want เหล้าแน่ anyone เลย to find out what we're คาราวาน here รี for. บัต Our mission started the moment we arrived here. เหมือนเป็นร้านเหล้าแบบระหว่างพรมแด Let's น go check out the tavern. Maybe we'll find someone I know. ที่มีความแบบเข้าไปในโซนซูเมรุคาราวานรีบัต Just our luck. None of them are here today. You mean you don't see anyone? Dia, is that you? What a coincidence. You're Zaki. Zaki. Finally, a friendly face. Oh, and who do you have with you here? Guests from another land? ทำไมรู้ล่ะ สวัสดี Hello. I'm Zaki. Dia's, how would you put it? Drinking buddy? เพื่อนในวง We've เล่า had drinks together a few times. You could say we go back a ways. Anyway, as far as my friends here, they aren't too shabby, are they? You rarely see any Outlanders so friendly and respectful nowadays. Absolutely. Much better than those people on the other side of the wall. So, Dia, are you looking for someone?
Yeah. Have you seen Enger, Delavar, or Jabari recently? Of course I have. Matter of fact, we were all here drinking together just a few. I've got a spice trading deal from another nation. I thought maybe Delavar and his friends might be interested. Ah, how thoughtful of you. Then I assume you also know that Delavar's been having a hard time making ends meet these days. So, Hey, keep it down. Let's just say I prefer to keep this deal a secret. Y'all at Caravan Rebot are like family. If there's more to be made, why not do it together? yes, how considerate of you. Delavar's my friend เขาจะ too, พาไป so หา of course. โอเค เป็นกับดักหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าจะเป็นกับดักนะครับ แล้วก็จะต้องมีการต่อสู้กันแน่เลย บอกให้ไปเจอข้างนอก น่าจะต้องการจับตัวเรา อาจจะคิดว่าเราจะมาขัดขวางการฟื้นคืนชีพของ King d e s h r e d King Scarlet King หรือเปล่า Are we there yet? Yep, this is the place. This place is practically deserted. What are they doing in a place like this? นี่ไง Why don't you take a guess? จับแพะตัว Go อ้วนนี่ไง on. A wild stab in the dark. ว่าแล้วเชียว It's an ambush! เราไม่กลัวอยู่แล้ว What's this all about, Zaki? Come on, Dia. You really think we didn't hear about what you said back in Aru village? อ่า The boys have kept a close eye on you from the moment you set foot there. พี่น้องของเราจับตามองคนต่างแดนพวกนี้ตั้งแต่มาในหมู่บ้าน Not นะ only do I know that you're looking for Delavar, I also know that you've teamed up with people from the academia to look for the missing scholars. So, you've been watching us from the very beginning? Uh-oh. Paimon knew leaving Sino behind was a mistake! And you left the strongest one in the village, didn't you? Who do you think you are? You really thought we'd fall for your little business deal nonsense? So you and Delavar have been partners all along. Dia, I guess it's only natural for a traveling mercenary like you to be out of the loop. Those of us who hang around the tavern have stronger bonds than you think. But you got one thing right. We're all looking forward to an uprising in Sumeru. There's nothing more we'd like to see than the desert folk overthrowing the academia. If that's the case, then I'm sure Delavar wouldn't miss a second of it. I'll be honest with you. If it weren't for what you said in the village, your little monologue about the wall of Samia would have convinced me that you're one of us. ถ้าไม่ใช่ว่ารู้ว่าเธอเคยพูดอะไรในหมู่บ้าน แค่ฟังสิ่งที่เธอพูดเกี่ยวกับแพรป้องกันทราย ฉันเกือบจะเชื่อแล้วว่าเธอกับเราคือพวกเดียวกัน โอ้โห Delavar. And Enger. Enger. You're here too, huh? Long time no see, Miss Mercenary. You should have known the traitors are what us followers of the Scarlet King despise the most. Dia, I thought that you, a fellow desert dweller, would understand that the Scarlet King is greater than the Dendro Archon. Little did I know, you don't deserve Dendro to join Archon. us. Yeah, gee, what a missed opportunity. Adopting radical views and kidnapping innocent scholars, all because of some baseless rumors. See? There you have it. Mercenaries are just a bunch of faithless scum with only one thing on their minds. You're not wrong. Mercenaries are driven by Mora, and my faith lies with whoever's paying me. Enough talking! Get him! เฮ้ยให้จัดการเราเลยอ่ะ Just as I expected. Let's teach him a lesson, traveler. Following orders. Solidify. Our bond is strong! Quietly now. Nowhere to run. Through me, justice is served. Guilty. You stand condemned. เราตีระยะไกลเหมือนกันเนี่ยระยะไกลอยู่นะ Guilty. Take that. This is order.
impossible. How could you? So, what do you think about your meticulous network now, Zaki? How did you say it? It's only natural for a traveling mercenary like me to be out of the loop. I'm guessing your informant told you that I'm just an incompetent merc with no real fighting skills, correct? I mean, that is what I said after all. อ๋อเดี๋ยวย่าพูดหลอกว่าฉันไม่เก่งอะไรหรอก And of course, you would believe everything he reported. The only thing you know about me is that I'm a mercenary, but you've never seen me in action. Even though you heard we went to handle monsters together, you believed that Candace was the only one doing all the real fighting. That so-called flame main is just a fraud. She admitted it herself. She just uses her connections to gain the trust of others. ที่เขาพูดเรื่อง connection นั่นเป็นแค่คำหลอกพวกนี้นะ That's what you thought, right? You lied in the village because you figured that we'd have people watch. And you were stupid enough to fall for it. I figured as much the first time we drank together. You all thought you were so smart. Pathetic. เตะซากิ Okay, that should be all of them. Whoa! จาบาริ So you've been planning จาบาริ this คือ since คน we ที่ were คุย in กับน้อง our อิ village? สระที่หมู่บ้าน No task can be done without preparation. I just happened to notice a couple suspicious-looking people while you were out investigating. Oh, but instead of catching them right away, you let them report back. Those two who were snooping around were just a couple small fries. If we want to get the real catch, we have to be patient and give it some time. งั้นชื่อที่คุณพูดพวกนั้น Oh, you mean the funny name she mentioned back in Uncle Ampu's house? The wide-eyed butcher, scar-riddled จาบาริ bandit? ไง That's just a bunch of drunk talk. Edgar and Delavar like to talk themselves up when they're drinking. Edgar, the wide-eyed butcher, and alcohol has a way of making people share what they really think. What about Zaki? He's just a numbskull who fell right into our trap. Zaki was probably the best hidden of them all. My initial plan was to find Delavar first, and then try to track him down. ดาบโค้งคราวดกคือ That's what you wanted to ask when we were at Uncle Anpu's house, right? Jabari is one of the villagers you talked to. You know, the one who wanted to treat Isak and his grandpa to some food. Wait, so he's a radical too? No, he isn't. I just needed to tack on a random villager name to make the อ๋อ eavesdropper จง think ใจ that บ I อก was ผิ making ด some wild guesses based on my impressions. อ๋อเหมือนคิดว่าพูดผิดจริงๆแล้วจาบาริไม่ใช่คนแบบนี้ Wow, what a genius idea! ลึกล้ Ah, you're too kind. It was straight from the usual playbook, if I'm... So, that thing you were saying before, About what? about how mercenaries only care about Mora. Does that bother you? ฉันรู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้นนะ What makes you so sure? ถึงไม่มีนายจ้างเธอก็ช่วย Dia, do you dislike the Dendro Archon like the other desert folk? เธอเกลียดเทพพฤกษาเหมือนกันไหม You two are pretty sharp. No, I don't have anything against the Dendro ฉันไม่ได้ Archon. เกลียดขนาดนั้นหรอก I've heard a lot of nice things about the Lesser Lord from Dunyarzad. ฉันได้ยินเรื่องดีๆจากคุณหนูดุลยาซาร์เยอะแยะ ฉันจึงเห็นถึงความเลื่อมใสและรู้สึกขอบคุณคุณหนู Dunyarzad's just an ordinary person. There's no way a god would be so involved in the lives of everyday people unless they were truly compassionate. อ๋อ คุณหนูก็เป็นแค่คนธรรมดา จริงๆแล้วถ้าเทพไม่รักมนุษย์จริงๆก็คงไม่ไปยุ่งกับคุณหนูหรอก I've begun to realize that the sages are behind everything that's happened recently. The radicals' blind belief in the Scarlet King, making the Dendro Archon out to be an enemy. อ๋อ It's all the academia's trickery. คือนักปราชญ์สถาบันเนี่ยเป็นคนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมด พวกโหดรุนแรง หลงงมงายในราชาคิงสกาเลตเนี่ย เห็นเทพพฤกษาเป็นศัตรูก็เพราะถูกหลอกนั่นแหละ แย่จริง But I see through it all. And unlike them, I can never be hostile towards anyone who's never done anything wrong. Dia. Anyway, looks like we're done with business here. Traveler, lend me a hand. Let's tie him up and bring him to the village. ๆ กลับหมู่บ้านให้หมด This should be all of them. I'll let you take it from here. All right. I'll be in touch. Candace, do you need any help? Candace will be okay on her own. I trust her, so you can ไม่ too. ต้องห่วงแคนเดสหรอกนะ She's been guarding Aru village for quite some time now. If anyone is qualified to question the offenders, it's... While I'm questioning them,
Why don't you pass some time by exploring the area? เป็นคนที่ดูยิ้มแย้มจิตใจดีแต่แข็งแกร่ง I'll meet you back here tomorrow morning, traveler. เจอกันพรุ่งนี้ โอ As เค for these idiots, let's just hope they live to see another day. เช้าวันถัดไป Hey, dear. Right on time. ได้อะไรบ้างไหม We'll know any moment now. Paimon's been wondering. You seem to know Candace pretty well. Have you been friends for a long time? We've known each other for some time now. She's a pretty interesting person. Even though she's an extremely strong warrior, she never misuses her powers ไม่ against เคย others. คิดทำร้ายคนอื่น Oh, Paimon knows what you mean. Like a lot of martial artists say, never take the fight outside the ring. Yep, I guess you can put it that way. It takes strong convictions to be as dedicated as she is, and shoulder that kind of responsibility. Us mercs, on the other hand, we pretty much live from one day to the next. Well, Paimon thinks you're great too. Really? Thanks for that. ไซโน Oh, Sino's here, and he's pretty early too. Yes, I was here yesterday to help out a little. To help out? By doing what? Sharing some interrogation แบ่ง techniques. ปันวิธีการสอบปากค Oh, you mean you taught Candace some more persuasive methods? Right. ำน่ากลัว Come on in, everyone. อุ้ย Come on, เชิญเข้าไป let's ด้วย go inside. เฮ้ย Candace, where? Whoa, you look furious. Do I? Huh. What gave it away? มันซ่อนไว้ไม่อยู่ Oh, นะ there's no mask that can hide true bloodlust. Cover up your eyes, and it'll still show itself at the corners of ถึง your ไม่แสดงอ mouth. อกทางตาก็แสดงออกทางมุมปาก Perhaps I need to work on my composure. Still, it's perfectly understandable why I'm angry. I'm sure everyone present would agree. Yes, ma'am. Please, don't beat us anymore. We're gonna die. อย่าตีเราอีกเลย Well, looks like Sino taught her well. ดูแล้วไซโนสอนมาดีมากแคนเดสจบการศึกษาแล้ว You fear death yourselves, yet you do not hesitate to place the lives of others at risk. The absurdity is mind-boggling. The ones you call mad scholars are known to us as the village keepers. They are vital members of our community, and some even count them as family. You come here to my village, and you treat my people as nothing more than stepping stones towards your goal. Tell me, what would you do to you in my position? Mercy! Please have mercy! You've made your bed. We may both be desert dwellers, but there is one thing that I understand better than you. The resurrection of the Scarlet King will only result in war. And war serves no one. The people of Aru Village care little about which god is in power. Life may be tough and tiring, but we wish to preserve our way of life. A war would only cause us to lose all that we have. And that is not a responsibility that you can afford to shoulder. We understand. We're sorry. I'll tell you everything I know. Please, just let us go. I'm listening. You might not believe this, but it wasn't us who came up with this idea. Someone was spreading rumors in the tavern. That's how we ended up hearing about the Scarlet King's resurrection. Some mystery man told us that mad scholars will make the perfect sacrifice to usher in the Scarlet King's ใช้เขาเป็น resurrection. เครื่องสังเว They ย give their lives, and we can get anything we wish for. They're called village keepers. Slip up again, and you'll regret it. Yes, sorry. It was all that mystery man's doing. He told us to spread word about the Scarlet King's resurrection and talked us into helping him. In return, he said he'll help facilitate the resurrection process. ตอนนี้ผู้พิทักษ์หมู่บ้านอยู่ที่ไหน I'm not sure.
That's one. หนึ่งแล้วนะ One what? Strike. You get a total of 3. Then, you die by my hand. โอ้โห ถ้าเกิน3ฉันจะฆ่าแก Wait, I'm telling the truth. We don't know anything. It was all him. 2. 2 He got us to lure them out of their houses in the night with some kind of incense. We take them to a junction outside the village. Then the mystery guy takes them from there. มีคนจะมาพาไปเอง โอเค You gotta believe me, please. I'm telling the truth, I swear. Just ask them if you don't believe me. That was indeed the truth. เป็นความจริง Traveler, go on. ถามต่อ เยี่ยมไซโนโคนเท่เดาตัวตนคนนั้นออกไหม You have to believe me. If I knew that, I would have told you his name right away. I'm not risking another beating to keep his secrets. No way. That guy, he wears ส a วมเสื้อ cloak, คลุม and ปิด he's บังห always น้า careful to cover his ราช face. ทูตราชาเดเทรส He calls himself the Scarlet King's envoy. I believe Envoy. I may know what's going on. Uncle Anpu. โอ้โห ไซโน Smooth. โดนตีอยู่ดี Speak. If my suspicions are correct, this mystery man they speak of could be from the academia. Some time ago, people from the academia attempted to take the village keepers away. I refused, insisting that they are part of our community. It strikes me now that this secretive character... Which means it's highly likely that the academia was purposely spreading a false rumor to trick the radicals into delivering the village keepers right into their hands. They were the ones who brought them here to begin with. Now they're trying to take them back? Not the academia again. ตอนอยู่เมืองซูเมรุเซทาเรียก็เคยบอกสาบานเป็นคนกระจายข่าวการฟื้นคืนชีพของราชาคิงสกาเลตออกมา Just as I thought. But what could they want with the village keepers? People are nothing but tools in the eyes of the academia. A change in their plans likely means they found another way to exploit the scholars. Regardless, our top priority now is locating the village keepers. You're right. Isak is still waiting for news on his grandpa. Time to go. Let's leave the village and try to track them down. Yes. Pack up and get ready to leave. You got it. แล้วเอาให้ Candace, ทำไป I'll ไหน let you deal with the radicals. Leave everything outside the village to us. All right. Let's meet back here once everyone's ready. เสียงร่ำไห้ของโรงพยาบาลรักษาโรคเอเลซา เฮ้ย หูชื่อเควส เสียงร่ำไห้ Let's get some food in us and then we'll... Whoa! Where did you come from? Well, as you can โอ้ see, โห นั่งเท่เลย I'm merely sitting here and reviewing what we have deduced thus far. อยากให้มีอีโมดนั่งแบบนี้ได้จริงๆจังเลยนะครับ รีเควสไปทุกแพทเลย ยังคงนั่งตามใจชอบไม่ได้อยู่นะฮะ ตัวละคร You were gone for ages, and now you're suddenly sitting here musing to yourself? Hey, what's with the silence? You never think things through before asking questions. I'm giving you some time to make up for that. Paimon's so mad! Paimon's gonna give you an ugly nickname! ตั้งชื่อน่าเกลียดเขาจะตั้งชื่ออะไรนะ อยากรู้จัง เอาเลยฉันไม่ห้ามหรอก อ้าว Never mind! คิดไม่ออก Paimon, there's just nothing super obvious to pick with this guy! ไม่มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกว่าหนอนใบเขียวก็ได้นะ Well, you've heard nothing to suggest I left this whole time. So clearly, I stayed in the village to investigate. Anyway, you plan to leave Aru village and keep searching for the truth of this matter, yes? Yep. We're not gonna find out anything more by staying here. So... Enough with the silent treatment! No.
I'm just surprised that you decided to team up with him. All อ๋อ hate them. เพื่อนร่วมทาง You haven't helped us out at all ever since we arrived at Aru Village. Bold of you to question our choices. จริงสินะ Yeah, you're all talk. While you were investigating, I had my own work to do, which Really? Paimon doesn't believe you. To be honest, we aren't really a team, so I have no obligation to inform you of my whereabouts. Not to mention that going separate ways allowed me to find some important information that you all had missed. ได้เบาะแสอะไรมา Right here in the village? Correct. What did you learn? I'm going to take you to someone. But before that, you need to understand where she's coming from. What does that mean? How do you think the residents of Aru Village feel about what we're doing? In other words, do you truly believe every single word the villagers tell us? You mean some of them lied to us? Hiding the truth does not necessarily equate to lying. Again, these people have their reasons. Remember what Gandis said? Most people in Aru Village don't necessarily care which deity is in charge of Sumeru. That's because whether the Scarlet King or the Dendro Archon has power is of little significance to them. By contrast, the perils of their daily lives are ever-present concerns. They won't simply share everything they know with you without good reason. Glad you're following along. Among those you have talked to, there's someone who was consciously keeping you out of the loop. In fact, she's been observing your every move since you arrived. The reason being, to someone who only wants to live their life in peace, any external factors introduce unpredictability into the equation. Those eyes. Those fierce eyes. Don't change the subject. It's quite obvious that she's intimidated by Sino's authority and strength. Right. You were asking about the mad scholars. She corrected herself mid-sentence because she's aware that there are Scarlet King fanatics in the village. If she sounds too friendly towards the village keepers, she could easily make herself the radicals' next target. I think it's been a few days since I last saw them. I ก็เลยป usually ฏิเส go ธ to ว่าไม่ bed รู้ pretty เรื่อง early, so I'm not too familiar คือ with จ what ริง goes ๆ ตอน on at night. เราฟังเราก็รู้สึกครับว่าเขาปฏิเสธหมดเลยว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรทั้ง Remember, สิ้น she made a point of denying her involvement in anything that occurs at night. But honestly, I feel quite sympathetic towards them. Even though they act a little strange, they've helped me in the past. After speaking to the village chief, it became clear that the village keepers had protected Aru Village at night. In other words, the young miss was very much awake during that time. Then why would she lie? By getting involved with an outsider, she risks drawing unwanted attention to herself. As for why she might be so wary about all this, I'll pass on this one. งั้นฉันไม่ไปดีกว่า You said that she is afraid of me. If so, it's best if I stay out of this. We're on it. ไว้ใจเราได้เลย ก็ไซโน่ก็น่ากลัวจริงๆ รู้ตัวก็ดีแล้ว อ๋อ บ้านนี้ Miss Shawnee, as we discussed earlier, I've brought someone with me. Mr. Alhaitham, I'm aware of where you stand, but how can I make sure that your friends think the same as you? Huh? What do you mean? We need to clarify our stance or something? Go ahead and talk to her. You'll get the answers you want. Go on. Earn her trust. Is it really that simple? May I call you Traveler? สวัสดีคุณชานี่ Hi, Traveler. I want to ask you something. Do you think the resurrection of the Scarlet King can truly change Sumeru for the better? ไม่ได้ Why is that? เพราะมันจะนำสงครามมา That's very similar to what Miss Candace says. I know you two are friends. That's why I'm willing to talk to you. Before, I wouldn't even have the courage to ask something like this. Traveler, do you believe our lives will get better? ฉันก็ไม่กล้ารับประกัน แต่ฉันก็อยากจะช่วยเรื่องนี้อยู่นะ Yeah, we came here from another nation, so it isn't wrong of you to be weary. And we aren't really residents of any one nation.
But even so, we've met lots of people from different places, and we've always fought for what we believed in. โอ้ไฮมอนพูดดีมาก We have friends in Sumeru, and we want to help them. That's why we decided to stay here for a while. ก็คือหมายถึงน้องสาวที่เราต้องตามหาวิยอมออกมาคุยแล้ว I want to trust you. My apologies for posing my questions like that. To be honest, I didn't expect you to come back for more information. Alhaitham told us you have your reasons. It's okay. We understand. The fact is that only one side of my family is desert folk. I เป็น don't ลูกครึ่ really ง fit in anywhere in Sumeru. ไม่มีที่ไหนต้อนรับเลย Some believe in the Dendro Archon, while others believe in the Scarlet King. I don't belong to either side, and neither side would want me. Speaking of which, the radicals mentioned that they despise traitors. Do they just think that anyone who's different from them is a traitor? Yeah. Some people can be so narrow-minded when it comes to bloodline and beliefs. It makes no difference what I say or how I behave. Slowly, I just stopped talking to people. I pretended not to hear or see anything, and then it happened. The village keepers who had helped me disappeared with no explanation, and I didn't dare breathe a word about it to anyone. You can tell them. I'm sure he'll keep your secret. All right. I'll tell you what I told Alhaitham. I actually have a sharper sense of hearing than most. Sometimes, I hear strange crying sounds in the night. There are ghosts? Perhaps. I'm not sure. It's faint, but it's definitely the sound of crying. It used to be louder and more frequent. But ever since you arrived in the village, it doesn't seem to happen as often. And when it does, it's much quieter. I confirmed this with the guards on night duty. They also have someone with a good ear, and he's heard similar sounds at night. But, because we're in the middle of a desert, he would rather believe that they are the cries of beasts than ghosts. คุณยืนยันตำแหน่งของเสียงได้ไหม There's really nothing around these parts, except for an โรง old พยาบาล hospital not far from the village. I think they used to use it for treating Elazar. เอลซา But it's been abandoned for years. เราต้องไปแล้วล่ะ Yeah, let's go. นี่ไงโรงพยาบาลที่เศร้า มันจะต้องเศร้าแน่ๆอู้อยู่ตรงนี้โอ้โหอยู่ในซอกเลยฮัลโหลนี่ซีรีส์จะต้องพาเราไปแน่นอนเขาวางซีรีส์ตัวนี้เพื่อนำทางเราไปโรงพยาบาลชัวร์นี่ไงดาอัลซิฟาเหรอบ้านของความมีชีวิตชีวาที่ปราศจากความมีชีวิตชีวา A familiar sight. Good to me. Gather! Dissipate. Busted. Quietly now. Our perseverance has paid off. Oh, is this the place? It's in terrible shape. Monsters, watch out! Stand with me. Gotcha. Game's up. Fun's over. I will have order. โอ้โหชนเสาเลยอะ Out of my way! Surrender! Judgment is upon you.
You stand condemned! Guilty! Order guide you! Solidify! Busted. They were easier to deal with than Paimon had expected. Super strong bandits? Or monsters taller than buildings dropping out of the sky? He looks super serious. We gotta stay on our A game too. This is the one. อ๋อเฮ้ยเปิดปริศนาให้เรา Let's go in and take a look. โรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้าง Hey, we haven't found squat. Patience. Shawnee says she only hears the crying at night. We have time to burn. Until then... I'm taking a break. พักกันสักครู่แล้วกัน And just like that, he sits down. Wait, he even brought a book to read? What are you reading? Let Paimon see. ไม่สนใจเลยนะ Okay, sure. Huh? The natural position. So, you got that? Oh, Paimon gives up. You keep reading your book. See ya. How is he so relaxed? Look at him, reading an impossible book in a creepy place like this. สอนวิชาวัฒนธรรม Paimon's your Tibet travel guide. Paimon knows plenty of useful stuff already. And anyway, it's not Paimon's fault that the books people read in Sumeru are so complicated. โอเคไพมอนเก่งมากกลางคืนละ Paimon's getting สวัสดีครับจ้า สวัสดีจ้า สนุกดีสนุกดีนี่เล่นฉาก4อยู่นะพยายามจะเล่นอยู่อยากเล่นให้จบสนุกมากของฉาก3ก็คือคัสซีนเด็ดๆทั้งนั้นเลยมาแบบเซอร์ไพรส์ทั้งนั้นเลย เจ๋งเลยนะ สวัสดีนะ Huh? What was that sound? There it is. นี่มาแล้ว It's coming from that direction. Is the sound coming from here? Huh. Paimon's not seeing anything. It's from below. ถูกขังเหรอ But there's no way we can get down there. Something is off about the interior here. งานดีมาก 3.1 ใช่พี่เล็กจะบอกว่าพี่คิดว่านะมันจะต้องมีถึง6ฉากแน่เลยอะดูท่าทางไม่จบหรอกแต่งานละเอียดงานยาวดีนะไม่ต้องเร่งรัดต่อไปนี่มาตรฐานใหม่นะสงสัยเควสเทพเจ้านี่6ฉากจบแน่เลยไม่ใช่3แล้ว As I thought, there's a hidden structure. Wow. It's like they tucked another hospital into this one. Oh, it looks like there are other mechanisms around here. Let's keep exploring. ตรวจสอบ Elemental Monument ในโรงพยาบาลแล้วทำไมส่งเราออกมาล่ะนี่ส่งเราออกมาหาข้างนอกเข้าใจละได้อันนี้อันหนึ่งตามหลังมันก็ต้องมี3อันสินะนั่นไงอยู่นั่น Stabilize. Our bond is strong.
เล่นกันยาวๆครับใช่ Quietly now. พี่เด็กคิดว่าไง Here comes the catch. โอเคได้แล้วหนึ่งต้องเปลี่ยนตัวละนะครับต้องเปลี่ยนเป็นไทนาริก่อน Way to poison. One like the forest. นี่หนึ่งมีสามเฮ้ยพี่เดว่าข้างบนนี่ไงอยู่นี่เฮ้ยพวกนี้ก็เป็นศัตรูเหรอเนี่ย Get with me. This is order. Enshroud. เรียบร้อย Our mission begins. เฮ้ย เปิดตู้กุญแจพบเหตุฉุกเฉินติดต่อหมอเวรประจำได้ทันที วันจันทร์อิบราฮิมวันอังคารไม่บอกวันพุธอามูดิส่วนที่เหลือว่างเปล่าผู้ป่วยอับบาสเพศชาย23ปีด้านซ้ายของหน้าผากมีไฝถนัดซ้าย ยากที่จะอยู่รอดหากพบเมื่อไหร่ให้รีบแจ้งไปที่อย่ายอมแพ้เอกสารชำรุดทานอาหารยังเหมาะสมพักผ่อนให้เพียงพอวันจันทร์มิ้นบีนซุปทาชินอาหารเที่ยงอาหารค่ำนี่มันเมนูอาหารนี่เรามาจากตรงนี้กิ่งไม้สีดำมอบให้เอวินLook, there's someone over there. Good idea. Let's approach him slowly without alarming him. อะไรนะตรงนี้ให้ลงเดี๋ยวนะมีที่เซฟเหรอ Wait. You're... He can't speak, and his eyes are unfocused. But also, why is he the only one here? Didn't expect to see him here. You know him? He's Razak, a Razak? senior of mine at the Academia. He's a scholar too? Is he the kind that holes up in a forest and mumbles stuff? No. And that's the problem. Razak was never involved in any of those things. He never trained in the forest, let alone reach Satyavada life. ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ล่ะ Leaving that question aside for the moment, him being here alone means that we might be too late. Looks like they've already taken everyone away. For whatever reason, they left Razak here. Perhaps they... ย้ายคนไปแล้วนี่ไง There are drag marks on the ground. They're clearer by the doorway. Someone was forcefully drawing a cart that was loaded with something heavy. Loaded with people?
That is one possibility. It looks like they were in a hurry. The symptoms are identical. Looks like we found living proof. Huh? Why do you say that? Allow me to jog your memory. Recall your time at Port Ormos. Don't you think his symptoms look familiar? อ๋อ คนคุ้มคลั่งกลุ่มเอเลไมท์ Oh, now that you mention it, they're acting the same way. Correct. The Academia is behind all of this. It isn't difficult to deduce their rationale. First, the Academia spread a false rumor of the Scarlet King's resurrection, emphasizing the role of the village keepers, the mad scholars who were exiled to Aru village. These rumors were all the persuasion that the radicals needed, and those based in Aru village leapt into action. As well as being able to exploit the radicals for their own ends, this scheme has one further advantage to the Academia. Life for the desert dwellers has been brutal ever since the Scarlet King's death all those years ago. Many would give everything they have for the prospect of something better. Even if complications arise, people will see that those involved are all followers of the Scarlet King and look for no further explanation than differences of belief. The notion of an Academia plot wouldn't even cross their minds. Oh, that makes a lot of sense. It's in line with the village chief's theory, too. But there's still one very important question. Wasn't it the Academia that brought the scholars to Aru village in the first place? Why does it want them back now? Throughout this process, one thing has changed. ฐานะ The ของนักวิชา scholars' การ identity. First, they were scholars. Then, they became lunatics. After that, they were exiles. An exile is still patently a living, breathing human being. But when someone becomes a missing person, if you can't find someone, you have no way of knowing what exactly happened to them. กลายเป็นทรัพยา That กร makes missing people an ideal resource. อ๋อให้อ่านเอกสารในลิ้นชักก่อนขอบคุณมากจ้าพี่ได้เห็นโต๊ะอันนั้นอยู่แล้วสงสัยเหมือนกันว่ากุญแจอยู่ไหนนะสนใจอยู่เหมือนกัน thank you เลยจ้าอ่านได้ครั้งเดียวด้วยเหรอ Resource? For what exactly? นี่ไงใช้คนเป็นทรัพยากร One เข้าใจได้ possibility is that the information in their brains could ความ be รู้ในสมอง extracted จะ into นำมาส knowledge กัด capsules. เป็นผลึก Extracted? You mean canned knowledge comes from people's brains? With the technology of the Sumeru Academia, it's entirely possible. Perhaps the process caused them great suffering, which is why they cry out in the dead of night when no one is watching them. So, the human brain... Nope, nah, Hyman doesn't want to think about this. แล้วเธอรู้ได้ยังไง I'm the Academia scribe, after all. I'm familiar with their projects. Anyway, judging by Razak's state, the contents of a divine knowledge capsule were extracted from his mind. ผลึกความรู้แห่งทวยเทพ Something went wrong in the process. Or perhaps, his curiosity got the better of him, and he used such a capsule for himself. Hyman's a little confused. Can they just use anyone's brain? ไม่ใช่ นักวิชาการที่คลุ้มคลั่งส่วนใหญ่เคยสัมผัสกับจิตสำนึกทวยเทพในป่า นั่นต่างหากคือสิ่งที่สถาบันต้องการ เอาให้ทำกำลังปิดบังอะไรบางอย่างนั้นหรอ ความรู้พวกนี้เกี่ยวข้องกับฟาทุยด็อกเตอร์และบาเลเดียเขาจะใช้สิ่งเหล่านี้มาทำให้บาเลเดียกลายเป็นเทพเจ้า The look on your face tells me you've realized the answer. สถาบันต้องการคนที่เคยสัมผัสกับจิตสำนึกทวยเทพ That's right. To some scholars, gaining knowledge about the gods is their entire life's pursuit. Extracting canned knowledge is just one of the extreme measures they turn to. However, I can't help but wonder, what do they seek to gain from divine knowledge? The Academia is going out of their way to look for forbidden knowledge. But what is their ultimate goal? I've spent quite some time trying to analyze the contents of the divine knowledge capsule, but to no avail. It seems like my way of thinking is too different from theirs. You mean you're not even slightly interested in getting your hands on this forbidden stuff? All scholars seek to expand the horizons of knowledge, but I'm not particularly interested in gods, so I don't share their degree of zealotry.
Extracting information from people as if they were lifeless objects? If this is the direction of academic progress, then the academia may as well shut its doors. Sounds like you're really against all this. Of course. The academia's actions run contrary to their rules. Whether it be academics or knowledge, everything has its boundaries. If those lines are crossed, the rules and order that govern everything in the world will be destroyed. This matter needs to be corrected. Just like fixing a typo in a book. Wait, didn't you step in to help because you felt sympathy for those poor people? Not to be callous, but no. There is no shortage of suffering in Sumeru, and the same can be said for the rest of Teyvat as well. Probably not. แรงจูงใจของเธอพิเศษแล้วก็เป็นปัจเจกมาก You can say that. Simply put, I don't blindly place my faith into strength or heroism. The divine knowledge capsule is something I want to investigate in full. That doesn't mean I'm willing to take action for the sake of a few strangers. แม้เขาจะปฏิเสธแนวคิดด้านความชอบธรรมและความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงแต่เขากลับยอมรับในตรรกะการกระทำส่วนตัวอันสุดโต่งคือเป็นคนที่เรียกว่าคนละด้านกับเราเลยเราชอบช่วยคนนะฮะแต่เอาเฮทำไม่ได้คิดอย่างนั้นบางทีก็เหมาะกับการเป็นเพื่อนกันมากกว่า I've been wanting to say this for a while. There are a lot of bad guys in the academia, but เธอเป็นคนประหลาดของสถาบัน You're probably right. เขาอยู่คณะฮาราวชัดนะที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับถ้าไม่ได้จำไม่ผิดสัญญศาสตร์คือพวกอักษรอักขระรูนโบราณอะไรพวกนี้Though I must say, I quite enjoy this feeling of being the odd one out. Uniqueness is also an asset, is it not? wow, that's a great way to think about it. Paimon's really impressed. I'm just a more likable person than her in general. There's nothing more to it than that. จะทำไงกับคนนี้ดี He won't last long if we leave him here. พาเขาไปเถอะ Let's take him with us. We'll work out our next step after we return to Aru village. อ๋อพี่เดรู้ละนี่กุญแจนี่ไงกุญแจเก่าแก่ว่าแล้วเชียวที่นี่ไม่มีอะไรละไปเปิดลิ้นชักอันนั้นกันนี่อะไรอ่ะกระปุกน้ำตาลที่ดำคล้ำชามฝุ่นเครอะเอวินถ้าถึงขนาดที่กราฟต้องย้ำว่าอ่านก่อนนะอ่านได้ครั้งเดียวมันต้องสำคัญแน่ๆ ปลดล็อกเอกสารโรงพยาบาลหล่นออกมานี่เวทระเบียนเหรอพี่ไฮทำเท่มากใช่แล้วครับ ดูมีบุคลิกที่เฉพาะตัวดีนะชื่อผู้ป่วยแอบบัสเพศชายอาชีพเกษตรกรข้อมูลเบื้องต้นมีแผลตกสะเก็ดบริเวณผิวหนังตรงมือและเท้าแผลพุพองบนหลังและหน้าอกแขนขาอ่อนแรงเคลื่อนไหวไม่คล่องแคล่วมีสติดีอ่อนเพลียนอนไม่หลับเบื่ออาหารอันนี้คือที่เขาบอกโรงพยาบาลโลเอเลซานะดังนั้นเนี่ยแพทย์ผู้รับผิดชอบอาโมดีสถานการณ์เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสัปดาห์ที่1มีสะเก็ดแผลที่ปลายแขนและขากระจายเป็นวงกว้างแขนซ้ายใช้การไม่ได้มีอาการเจ็บปวดสติดีอ่อนเพลียนอนไม่หลับโดยอาโมดีสถานการณ์การเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสัปดาห์ที่3สะเก็ดแผลมีหลายจุดเป็นแผลเน่าเนื้อเยื่อตายคนไข้ในสภาวะหมดสติโดยอาโมดีสถานการณ์เข้ารักษาตัวโรงพยาบาลสัปดาห์ที่9ควบคุมเนื้อร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีสะเก็ดแผลตามร่างกายแพทย์ผู้รับผิดชอบปิดชื่อไว้ขอเดาว่าดอตโตเรสถานการณ์เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสัปดาห์ที่15
ผลที่เกิดจากการเปลี่ยนวิธีรักษายังไม่หายไม่มีสะเก็ดแผลใหม่ไม่สามารถจับของได้มีไข้และอาเจียนแพทย์ผู้รับผิดชอบปิดชื่อไว้สถานการณ์เข้ารักษาตัวสัปดาห์21เริ่มคุมสะเก็ดแผลบนร่างกายได้การทำงานแขนขาใหม่ได้รับการฟื้นฟูแขนขาใหม่เหรอไอเรื้อรังเป็นเลือดเป็นเวลานานหมดสติบ่อยครั้งมีสติสภาพจิตดีพักผ่อนทานอาหารได้ดีแพทย์ผู้รักษาปิดชื่อไว้รู้สึกอาการคล้ายๆกับน้องคอนเล่เลย โรคเอลิซาเอกสารชุดหนึ่งเป้าหมายการรักษาแอปบาร์เพศชายชื่อเกษตรกรแพทย์ผู้รับผิดชอบไม่ระบุชื่ออีกแล้วรายงานการวินิจฉัยหลังจากผ่านการรักษา20สัปดาห์ผิวหนังใหม่และแขนซ้ายใหม่แขนซ้ายใหม่ของตัวอย่าง4ฟื้นตัวดีความอยากอาหารและพักผ่อนไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสภาพจิตใจแปรปรวนเกินขอบเขตพยายามออกจากเขตดูแลรักษาหลายครั้งให้สาเหตุการกระทำว่าเสี่ยงของเทพเจ้านำทางคาดว่าตัวอย่างมีแนวโน้มจะมีอาการหลอนนอกจากนี้มีคำบอกเล่าพูดถึงเสียงของเทพอาจมีความเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์เสียงสะท้อนภูมิประเทศในเนินทรายตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อกำจัดสิ่งรบกวนที่ไม่ควบคุมเพื่อการดูแลเป็นพิเศษแผนการรักษาขั้นที่2ของการทดลองจุดๆเป็นผลสำเร็จขั้นต่อไปไม่บอกอีกเป้าหมายอวัยวะของตัวอย่างหมายเลข4แล้วจะผ่านการสังเกตศึกษาอย่างละเอียดแล้วตัวอย่างหมายเลข3เป็นวัสดุการทดลองที่ดีที่สุดในขั้นที่3คนเนี่ยกลายเป็นวัสดุทดลองนะครับก่อนจุดๆจะถูกนำไปใช้ในระหว่างขั้นตอนมีการอาเจียนต่อเนื่องผิวหนังเป็นอาการปกติที่ต้องเกิดจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้าสำหรับตัวอย่างที่4เพื่อรักษาการไหลเวียนหลังจากการเสร็จสิ้นการดำเนินการแล้วสังเกตอาการ1สัปดาห์หากพบว่าการทำงานอวัยวะปกติสะเก็ดแผลบนผิวหนังกระจายช้าลงการทำงานแขนขาฟื้นตัวสามารถดำเนินการขั้นต่อไปของการทดลองได้บันทึกของแพทย์ตัวอย่างทั้งหมดคล้ายคลึงการระดับธาตุในร่างกายสูงผิดปกติอีกทั้งมีความเกี่ยวเนื่องบวกกับความรุนแรงของโรคหลังการทดลองระดับธาตุในร่างกายลดลงตัวอย่างบอกว่าตัวเองมีอาการดีขึ้นมีเหตุผลตั้งสมมติฐานได้ว่าระดับธาตุมีความสัมพันธ์ในเชิงเหตุและผลกับโรคเอลิซาควรทำการทดลองเชิงเปรียบเทียบเพิ่มเติมหมายเหตุกระบวนการเสริมสร้างระดับธาตุในร่างกายมนุษย์อาจจะต่อเนื่องเป็นไดนามิกหลังจากเสร็จสิ้นการทดลองในขั้นต้นช่วงเวลาสั้นๆแนวโน้มตัวชี้วัดรายการทางกายภาพตัวอย่างหมายเลข1เป็นปกติระยะต่อมาเนื่องจากไม่เสร็จสมบูรณ์ระดับธาตุในร่างกายกลับเพิ่มสูงขึ้นอาการหนักทำให้ตัวอย่างหมายเลข1ไม่สามารถเป็นวัสดุนำมาใช้ไม่ได้นำมาใช้ใหม่ได้ควรเตรียมการสำหรับการทดลองระยะยาวก่อนที่อาการป่วยของตัวอย่างยังไม่ได้รับการควบคุมห้ามหยุดเพราะคุณสมบัติของการทดลองต้องมีการปรับสภาพอารมณ์ตัวอย่างคงที่สามารถทดลองเอาออกได้ตามวิธีการใหม่อัตราการทิ้งวัสดุที่ใช้งานไม่ได้ลดลงเป็นอย่างมากทิ้งวัสดุที่ทำงานไม่ใช้งานไม่ได้น่าจะหมายถึงคนนะตัวอย่างหมายเลข2-3มีความไม่มั่นคงทางจิตใจเนื่องจากคุณสมบัติพื้นฐานและความเกี่ยวข้องกับมีแนวโน้มจะสรุปเรียกโลกนี้ว่าการลงทันจากเทพเจ้าที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ดูหมิ่นเป็นความคิดที่น่าสนใจสามารถนำการสำรวจของการกระตุ้นเส้นประสาทและการเปลี่ยนแปลงทางการรับรู้จากเหตุนี้มาเป็นหัวข้อในงานวิจัยในอนาคตเนื่องจากปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ข้างต้นสุดท้ายเขาก็หยุดอยู่ที่ขั้นตอนที่2แต่ในตอนนี้วัสดุที่ได้มาจาก2ตัวอย่างมีคุณภาพดีที่สุดวัสดุที่ได้มาน่าจะหมายถึงตัวอย่างที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็เอาวัสดุมาใช้ต่อมีผลที่เชื่อว่าประสิทธิภาพสมบูรณ์จากตัวอย่าง4นั้นสัมพันธ์กับคุณภาพวัสดุที่ได้จากตัวอย่างทั้ง2ท้ายที่สุดเมื่อใดก็ตามการทดลองทั้ง3ขั้นตอนเสร็จสิ้นอาการป่วยของตัวอย่างที่4หายเป็นปกติพิสูจน์ได้ว่าในเงื่อนไขที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังธาตุสามารถควบคุมปริมาณธาตุในร่างกายมนุษย์ผ่านได้ซึ่งมีอานุภาพเป็นอย่างอาวุธในอนาคตต้องการพูดคุยการวิจัยกับเรื่องนี้มากขึ้นมนุษย์มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดแม้การเขียนแบบนี้สำหรับนักวิจัยอย่างฉันแล้วอาจเป็นการดูโง่เขลาแต่หากได้ข้อมูลมากพออาจจะถึงระดับขั้นเรียกว่าเทพก็ได้เอาสิน่ากลัวจริงๆการทดลองนี้ใช่เลยครับไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจอาจจะดีกว่านะอาจจะเป็นแหล่งน้ำใต้พิภพหรือการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตก็ได้นี่ครับมันกดอ่านไม่ได้จริงๆด้วยนะมันกดอ่านไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณที่กราฟบอกนะให้เราตั้งใจดูกลับไปรวมตัวกันที่หมู่บ้านอารูนะครับเรามาจากแดนไกลก็ไม่ไกลมากอยู่นี่3 ป้ายเท่านั้นนี่ไงครับ thank you มากเลยจ้ะ
You must be tired. You should rest and take. What's the situation? Who's this? Unfortunately, somebody who's too young to take on the role of Isak's grandfather. Nevertheless, he's one of the people we're trying to find. เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เรากำลังหาอยู่ So, at one point in time, the abandoned Elazar Hospital served as the Academia's site for extracting divine cant knowledge. เคยเป็นสถานบันใช้สกัดผลึกความรู้แห่งทวยเทพสินะ โอเค สู้ๆนะครับเควสยาวมากครับขอบคุณมากครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย Yep, pretty much. Their plan must have been implemented at some point before we arrived at Aru village, since divine cant knowledge has been in circulation for a while now. Yet, they fled once we were headed to the village, almost as if they knew we were on their trail. Yeah, why is that? We may have a mole in our midst. One of us could be secretly revealing our whereabouts to the Academia. นอนบ่อนไส้เหรอ Huh? Are our friendships that shallow? Looks like none of you have realized wherein lies the issue. เธอมีเบาะแสแล้วเหรอ Sino, you're the reason why they can predict our movements. อ๋อไซโน่เหรอ Wait, what's that supposed to mean? Choose your next words very carefully. It is simply a logical inference. I have my reasons. So what you're saying is, Sino's the mole. Interesting. And here I thought you were the most suspicious one, Al-Haytham, since you were always acting alone. I know. You have a point. But I realized something as we were returning from the hospital. Sino isn't like any of us. What are you trying to say? Do you still remember who you are, General Mahamatra? เจ้าหน้าที่มหามาตรา As a Matra, you are no doubt privy to certain kinds of information. Before you can take action against someone, you are required to have all the facts available. Simply put, the Academia has traditionally allowed you access to a wealth of sensitive information. Knowing their modus operandi would, if you want to raise a vicious wolf, you need to make sure that you can avoid its bite. The Academia is monitoring me? It's not that simple. The Academia has eyes all over Sumeru, but they have a special protocol for dealing with you. Every so often comes a Nyagarbaha Day. On this day, the Academia enters new information into the Akasha through knowledge capsules. I remember seeing the thick notebook next to the control panel once. Its contents were all about the General Mahamatra, his activities throughout the day. You're saying that the Academia entered my information into the Akasha too? But what's the point in doing that? My actions aren't important enough to be added into the Akasha. The Akasha is capable of computation. The Akasha's algorithms are entirely capable of predicting your movements using the data entered. When you would depart, the route you would follow. It predicted my every move. คาดการณ์การเคลื่อนไหวของไซ The โน่ Academia has been watching you longer than you think. So that's how it is. Sino adheres to his principles so strongly that he's actually a thorn in their side. Tenacity of will and steadfast faith are worthless to the Academia. They need scholars who are easily pliable and mindlessly go after anything they can profit from. Sino, don't take it to heart. This just proves how much of a trustworthy ally you are. They escaped because of me. Don't blame yourself. It's not like any of us would have known. I have an idea. If they predicted my movements, then I might be able to guess where they went. ฉันก็เดาได้เหมือนกันว่าเขาจะไปที่ไหน You bounced back fast. There is always an opportunity for safety after danger passes. Oh, so that's how it is! If the Academia is trying to avoid Sino... ก็คือที่ที่ไซโน่ไปมาเมื่อกี้ Yep, that's right! They'll want to proceed in the direction opposite of where I'm going. ฉลาดขึ้นแล้วนะไพมอน ดิย่าไปแล้ว I must go.
There's also something I want to investigate. Let's go, guys! After him! Please, wait! I want to go too! You want to go too? If so, you have to promise you'll stay safe. I want to find Grandpa. I promise. I'll be careful. Everyone, I leave him in your hands. โอเค Yay! Let's go! Remember to pack some food with you. Paimon feels like we're missing someone, though. เดย่าไงเดย่าไปไหนแล้วอะโอเคเดี๋ยวนะ ก่อนจะไปนะฮะ พี่เดชขอเบรกแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วไปลุยตอนนี้ฝนก็ตกใหญ่เลยนะครับ Luck can swing the results of a single game, but it's bound to run out sooner or later. ว่าผมชอบมากครับสวยมากใช่ไหมสวยมากสวยมากเดี๋ยวนะข้างบนนู่น So, where do we go from here? Yes. After leaving the village, we should head straight toward the desert. ไปดับเบิลไซ I โน่ know ไป the desert like the back of my hand. Is that because you play here a lot? Yep. One time, Grandpa almost got lost in the desert, but I was the one who brought him back. อ้าวไปไหนแล้วอ๋อนี่พีระมิดปริศนา There's something here. What's this? It's buried in the sand. And Paimon thought running around everywhere was already enough work. Okay. These are likely fragments of an academia-developed device, something akin to a headset. ใช้สวมศีรษะ
ฮัลโหล Looks like there were more than one village keeper. They must have been escorted this way because they're. Let's split up and search the area. ได้อุปกรณ์อีกชิ้น Is this what we're searching for? This is definitely a device used to extract divine knowledge. How did it end up buried in the sand? They must have been attacked along the way. Wait, what? ถูกซุ่มโจมตี Grandpa, I hope you're okay. Don't worry. Your grandpa's gonna be fine. Razak Nó didn't đi ra display bên any này. signs of starvation or dehydration, which means that they left เพื่ fairly อนๆตัวหลบหนี recently. ไปไม่นาน We should be able to catch up. One more thing. Given that the device had been entirely covered by, I ก่อนพายุ believe ท the ราย attack must have happened prior to the อ๋อ sandstorm. พายุทราย Let's ทำให้ get โดนกลบ going. They can't have gone far. โอเคตาม Ugh, but running on sand is so tiring. เขาอยากให้เราวิ่งบนทรายแล้วมั้ง You're flying, aren't you, Paimon? Is flying over sand tiring too? Ugh, of course it is. Voices, over there. It sounds like an มี argument. คนกำลังทะเลาะกัน Whoa, you have really good ears. Don't get any closer. They'll notice us. Dia's talking with the Eremites? ดีย่ากับเอเรไม Very interesting. Let's listen in. If you had informed me sooner, there'd be plenty of room for us to. You're one of us. We would never lie. Scholars. You don't know as much as I do. Need. I knew it. That's our Dia. Tia? Why would you? Dia! Hey, what are you doing? Huh? โทษครับ Didn't you say you'd help me find Grandpa? Why are you on their side? น้องน่าจะเข้าใจผิดแหละ Well, look who's here. This complicates things. You've betrayed Aru village? So, this is the great General Mahamatra. Dear, you'd be better off as my assistant than hanging around with this Raman. motley crew. I'm not the type that's easily swayed, Raman. You. Wait, what's going on, Dia? Whose side are you on here? Shut it, Paimon. It doesn't matter. Whichever side you pick, nothing could deter us from the grand mission of resurrecting the Scarlet King. Once our Lord of Old returns to this land, we... Face the facts, Raman. It's not gonna happen. You should understand that more than anyone. Have all your years as a merc taught you nothing about placing hopes in a ruler? I'm a desert dweller and a proud follower of the Scarlet King. Whether I live by the edge of the sword or in peaceful comfort, my soul will always carry. It's not too late yet. The village mad scholars aren't gonna bring the Scarlet King back to life. อ๋อ คนพวกนี้แหละจับเขา You มา don't understand, my dear lady. Pursuing our faith is our purpose in life. Even if it'll expose you to the academia, even if they end up disbanding the Eremites, your Eremites, which you've worked so hard for all these years? Yes. We've waited a long time for this day to come. The sun and the moon no longer shine here. All you see now is cracks in this desiccated land. But fate has finally dealt me a hand. With these scholars in our custody, we'll stomp the Academia's forces and fight our way beyond the wall. Ridiculous. Think about it. The Academia controls the entirety of Sumeru. Your powers are negligible in comparison. If you still don't believe me, then try asking these two men. They're also against the Academia, but neither of them are as arrogant as you are. They look more like pawns of the Academia to me. Why would I listen to anything the people of Greater Lord Rukkhadevata have to... Filthy traitors. Your god abandoned all honor and betrayed the Scarlet King. It's impossible to communicate with someone so hostile. Perhaps we should. Do you really believe that by kidnapping the scholars, you'll be able to negotiate with the Academia? เอาให้ท These people have no value as bargaining chips.
but I could be persuaded to take their place as your next hostage. These scholars were exiled from the academia. I, on the other hand, am their current scribe, and will be a much greater asset to you. Wait, you can't be serious. So, you want to trade places with the hostages? Precisely. Any wise person would คือฉลาด gladly มาก accept my เอาให้ offer. ทำฉลาดมาก มาด้วยสมองฮะ Well, that would be bad luck for me. However, I'd get the chance to observe the scholars, perhaps even find out the truth. Think you can talk me over with that confident look of yours? I'm not trying to persuade you. You are the scribe. Not all desert dwellers believe in the Scarlet King, and the same applies to the academia. You academia scum. Every last one of you is... Not so fast. I'll hate them. Do you stand by everything you just said? You know you're making a dangerous decision, right? I do. Good. Raman, hear me out. These people are my friends. Maybe you can't take... We've known each other for years. In that case, I'm willing to vouch for their honesty with my right arm. รับรองด้วยแขนขวา Come on, Raman. Don't be a coward. If you're serious about taking on the academia... An arm from the flame main. What if you refuse to oblige? What should I do then? No one's a fool here, Dia. We're mercs. You're not wrong, but this is different. I promised my... Let's do it right here then. Give me your right arm ทิ้งแขน as ขวา proof of your resolve. โอ้โห ไม่ไหวเลย Don't listen to him! He's not even trying to That's fine. Are you crazy? We came here to save lives. One arm for that many people is still a pretty good deal, if you ask me. Raman, I'm holding... Sure. Go ahead and cut off her right arm. ฮะ ยอมได้ยังไง Dia, what are you gonna do? Think of something! You don't have to go this far. That's not for you to decide. Do it. เดีย่า ยืนให้ตัดเลย โอ้ย หยุด Stop. What's wrong? Flame Main, you and I are both desert folk. Cutting up. You've shown me that you're serious. Go on now, โอ take เค your friends. พาเพื่อนเธอมาพบฉันที่ทะเลทรายอ๋อ จะแลกเปลี่ยนตัวประกันกันเหรอ เอาจริงดิ เฮ้ย กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว มีการแลกเปลี่ยนตัวประกัน I was really counting on him not going through with it. Dia! That was crazy! Have you Then I just have to hold my claymore with my left arm. ฮะ อย่าทำเรื่องเสี่ยงแบบนี้สิ Okay, I'm sorry. Don't ever make a promise like that again. I can deal with the likes of them. If it came down to it, I don't doubt it, Sino. But this is about more than me and them. There's a lot more. Even if we got rid of one bunch of radicals, there are others out there. As you wish. I'm sorry, Dia. I should have stayed put. It's okay. I promised you I'd help find your grandpa. Whatever it takes. You just might be scholar material. Huh? Are you serious? The Eremites once said that I was a lunatic. Perhaps a little madness is essential. Why does it feel like he's using his praise for me as an excuse to brag about himself? เขาก็เป็นแบบนี้แหละ Okay, let's get moving. We should head back to the village and rest. เตรียมตัวแลกทุกอย่างไม่อาจรู้ได้จะเป็นไปได้อย่างราบรื่นหรือไม่แลกตัวประกัน รอถึงเช้าวันถัดไป ไปรวมตัวกันหน้าหมู่บ้าน โอ้โหแลกตัวประกันว่ะ
Looks like we have everyone here. Isak, are you sure you want to come with us? I'll watch from a safe distance. Dia, I want to be there to bring Grandpa. Okay, let's go then. Dia, wait. What's the matter? I heard that you were quite reckless yesterday. No more of that today, understood? Or I'll be very upset with you. ขู่แล้วขู่ โอ้ยกลัวนิด Fine. แคนเดสนี่น่ากลัวที่คิดเอาจริงๆแล้ว มาแบบนุ่มๆจริงๆแล้วโหดเฮ้ยตรงนี้เลยเหรอเฮ้ยเอาจริงดิอ้าวไปเปิดแผนที่กันต้นกระบองเพชรโดนไม่เจ็บนะนี่ทรายแบบเดินแล้วเป็นผงขึ้นมาเลยนะเวลามันบินคล้ายมังกรจริงด้วยไอ้ตัวนี้มันคือนกนะครับนกมันเป็นนกนี่ก็มอนสเตอร์ในทะเลทรายนะฮะน้องอ้วนน่ารักขาลากครับ thank youพี่เดชชอบที่มันมีแบบไอ้ก้อนกิ่งไม้ที่ม้วนๆนะพีระมิดได้เข้าใกล้ก็ยังดีเฮ้ยนี่อะไรอ่ะภาพลวงตาเหรอทำไมสีเงี้ยอยากลองเหยียบดูเฮ้ยมรณาเอาจริงดิตรงนี้ก็มีมรณาเหรอเนี่ย Stabilize.ไม้เอเทล Our bond is strong. Busted. Gotcha. Game's up. Fun's over. I will have order. อยู่ตรงนู้น Gather. Dissipate. Busted. โอเคเยี่ยม A well-deserved find. ไม่คิดว่าจะมีมรณาในทะเลทรายนะฮะค่อนข้างเซอร์ไพรส์นึกว่าเป็นภาพลวงตาซะอีก
พี่เดชชอบความแบบไม่ให้ปีน เยี่ยม มา เอ้ย มาแล้ว นี่ สุสานราชาเดเทรสโอ้ยอยู่หลังสุสานหลังพีระมิดเนี่ยที่นี่ก็ยังเป็นเสาของเทพพฤกษานะเดนโดอาคอนอยู่ดีนะฮะนึกว่าจะเป็นแบบราชาคิงเดเทรสอยู่หลังพีระมิดนั่นว่าแล้วเชียหรือว่าไอ้พวกนี้มันคือแมลงมีผลไม้มีของในนั้นด้วยเหรอโอ้ A familiar sight. เฮ้ย เอาสิ อะไรเนี่ย นี่ดูดิครับ โบราณสถานที่ไม่ให้เราลงไปด้วยนะ เอาสิ นี่สุสานราชาเดเทรสจากการเลนคิงเฮ้ยพีระมิดยักษ์มันอลังการเกินไปแล้วไซไฟโคตรๆนี่อนูบิสแน่ๆนี่อนูบิสชัดๆเลยหน้าตาเหมือนกันเลยนะฮะมีพวกมอนสเตอร์ที่เป็นหุ่นความรู้อะไรสงสัยกองทรายที่หละหลวมพลังสายลมจะพัดกระจายไปได้ง่ายๆอาจจะมีอะไรถูกฝังกลบเฮ้ยใช้ลมเป่ากองทรายเราไม่ได้สังเกตนะฮะกองทรายที่หละหลวมก็มาว่ะนี่ความรู้มันดีนะครับควรจะอ่านเนี่ยเหมือนภูเขาขนาดยักษ์วิ่งรอบพีระมิดเฮ้ยเจอแล้วเราต้องเก็บอันนี้เพื่ออัพไซโนนะครับไอตัวด้วงทะเลทรายพวกจักรนี่มันแบบอยากเก็บมากเลยอันนั้นนะปึ๊บ
บเพลิงนาฬิกาทราย เฮ้ย กำแพง เอาสิ อ๋อ นี่ไง กองทรายที่ละหลวม เฮ้ย อ๋อ พาไปหาจุดเทเลพอร์ตเหรอ ใช่แน่เลย เสาอยู่นั่น A well-deserved find. นี่ฟาทุย นั่น ฟาทุย ทำอะไร โอ้โห ฟาทุย ชัดๆเลย โอ้โห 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 เดี๋ยวไซโนะจะตาย อะไรก่อน Stabilize. Stand with me. Nowhere to run. Quietly now. Dissipate. แลกกับคนเดียวเนี่ยนะ They got here before us. Uh-oh. Is it because Paimon overslept by 5 minutes and held everyone up? Is everything ready? Absolutely. Well, you brought fewer people than I imagined. คนเดียวเองเหรอ Bring him over. มีหมวกด้วย Why is there only one of them? Raman, I've always thought he was a man of his word. What's this about? It's a one-for-one exchange. Sounds fair, don't you think? โอ้โห And let me put it this way. Agreeing to any kind of deal with the Dendro Archon's people is already... You stay right there! เฮ้ย เดี๋ยวย่าไม่ยอมแล้ว Playmate, what do you think you're doing? Don't you see this blade here? You coward! Why are your hands shaking? Wait a second. It's a earthquake. เทพพึกษา โอ้โห สุดยอด กุศนาลี พระเจ้า Paimon's dizzy. ทุกคนไม่เป็นไรใช่ไหม
ายถล่ม This day's going just great. What a nuisance. The sand dune collapsed. I saw เนิน an ทราย energy สุด field. The village glowed green with dendro. พลังที่ท่านหญิงน้อยพุทธนารีทิ้งไว้ในร่างนักวิชาการ Just like ท่าน you นั้น said. ไม่ผิดแน่ ตอนนี้คุณเชื่อให้ฉันพูดแล้วใช่ไหม Dendro Archon. Grandpa? Grandpa? Hey, look around you. Did there used to be a temple here? It seems that when the sand dune collapsed, it exposed these underground structures. The symbols on the gate belong to the อารย Scarlet ธรรม King ยุค civilization. สกาเลตคิง This structure must be ancient. It could have been an underground palace in the distant อาจจะเป็น past. พระราชวัง A miracle. Praise the Scarlet King. What's he doing here? And They must have fallen down here with us. Most of them seem in really bad shape. Mind your head. No, this isn't the time for conflict. All right. he's not actually gonna go in there, is As it happens, I want to take a look inside. What are you doing? Don't you think it's curious? 1 minute, Lesser Lord Kusanali's power protects 2 major deities are vying to showcase their power to us. Paimon thought you weren't interested in God. Indeed. In my view, gods are just a higher form of living being. Or creature, you could say. เอาไฮทัมบอกว่าสำหรับฉันทวยเทพเป็นสิ่งมีชีวิตอีกแบบที่ฐานะสูงกว่าก็เท่านั้น จะบอกว่าเป็นสัตว์ก็ได้ New discoveries are always worth investigating. ใคร Whether เขา they จะ have สนใจ anything... กัน Raman, what are you gonna do about your men? I'll just let them lay here. The Scarlet King will take care of his people. ปล่อยไว้แล้วจะเข้าไปในวิหารปลดล็อกจุดเทเลพอร์ตดันเจียนแน่เลย ใช่ป่าวะ นี่ไง โดเมนเฉยเลย นึกว่าเป็นฉาก โอเคล่ะ ไฟฟ้าน้ำแข็งเหรอ ไฟฟ้าน้ำแข็ง พี่ได้กำลังคิดว่าพี่ได้ควรจะจัดตี้ไหนดี หรือเอาไฟเข้าไปอีกคน หรือเอายาเอก All right, amuse me. ป่ะ ก็ว่าถ้าจะไม่มีโดเมนเนี่ยมันก็แปลกๆอยู่นะ สวยมาก สวยมาก It's อ full ลัง of การ life here. This defies comprehension. It looked completely desolate from the outside. Yeah, and there's so many plants. It's so pretty. Sir Raman. Huh? Do you see another Raman here? Are you mocking me? What do you mean, sir? Interpret it however you want. But there's something I'd like to draw your attention to. While this structure is clearly left over from the Scarlet King civilization, the energy that flows in here is that of the Dendro Archon. Whatever you say. It's not like I have a vision. There's nothing to be angry about. Think of this as an academic journey. It does seem kind of strange. If that's true, then we might have... เดินให้ทั่วถึงจะรู้ สำรวจโบราณสถานสิเขาชาเลนจ์ว่านี่มันที่ของสกาเลตคิงทำไมมีพลังของเดนโดรอยู่เต็มไปหมดเลยล่ะ make sense นะฮะ โอเค อะไรอ่ะ หมุน เฮ้ย เอาว่ะ อ๋อ คู่มือประกอบพิธีกรรม ท้องพระโรงสดับฟังวจนะ แค่นี้เหรอ จงยนต์โฉมท้องพระโรงและสดับฟังและวจนะของราชาในฐานะมนุษย์ งั้นลองหันด้านที่เป็นอันนี้ให้เหมือนกันดู อ
ไม่ใช่งั้นน่าจะเป็นอันนี้นี่ไงมนุษย์คืออันนี้ครับนั่นแหละเดี๋ยวนะอันนี้ขยับเอาสิได้แล้วนี่ไงฮะลิฟต์โอ้โหโคตรจะสายไฟนี่เหรออารยธรรมโบราณโอ้โหสวยมากสุดๆเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกเปิดใช้งานปีนไม่ค่อยได้ด้วยมอนสเตอร์มาแล้วน้องเห็ด Emerge right here. Emerge. Gotcha. Quietly now. Stand with me right now. Busted. Gotcha. Things are about to get dicey. ดูสิสวยมากสวยจนใหญ่โตและสวยจนไม่รู้จะมองไปทางไหนดีโอ้โหมีแสงส่องมาอันนี้เป็นที่แตกอ๋อนี่ไงอ๋อเข้าไม่ได้ไม่เข้าอ๋อนี่นี่อะไรเอ้ยThis is order. Dissipate. Busted. Right here. Right now. โอเคก็เป็นหลักการโดเมนนะครับจะต้องมีกล่องสมบัติเล็กๆน้อยๆแถมบ้างเปิดใช้งานลิฟต์นี่ก็ความลึกลับเก็บ Stabilize. Right
right here. Emerge. Gotcha. Quietly now. Game's up. Fun's over. หลังแทรกซึมเข้าวิหารได้6 วันเข้าใจเลขกลของพวกนักบวชรีบจะเคลื่อนตัวสู่พื้นดินรีบกระโดดขึ้นจากด้านบนก่อนจะทะยานขึ้นก็จะไปยังส่วนยอดได้ด้านหน้าเป็นเขตห่วงห้ามข้าทิ้งวิธีเอาไว้ในที่แห่งนี้สามารถยนต์โฉมความศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างอิสระลิฟต์จะเคลื่อนตัวสู่พื้นดินรีบกระโดดขึ้นด้านบนของลิฟต์ก่อนมันจะทะยานขึ้นอีกครั้งมีอะไรบางอย่างกับลิฟต์ใช้งานลิฟต์ขึ้นไหมต้องลงไปก่อนมันก็จะลงไปนี่ไงปึ๊บมันจะพาเราขึ้นไปStand with me. Right now. Emerge. Right now. ไม่ยากมากเกมนี้ฮัสเซิลจะไม่ยากมากยากมากไม่ได้ Quietly now. I will have order. Solidify. I'll settle this. Emerge. เฮ้ยมีปุ่ม2 ปุ่มปิดเปิดปิดเปิดเฮ้ยอ๋อพี่เดนเข้าใจละปิดปิดเรียบร้อยฮะเฮ้ย Now that's a sight to see.
โอ้โห The Scarlet King's splendor surrounds us. There's so much vegetation here. It's different than what I expected. Plants for a desert. That's what I call divine providence of the เหมือนแบบ Scarlet ไป King. ดิสนีย์เลยฮะ เอาสิ But where are those who share the memory? เอาแล้วต้นไม้ ความลับกลางทรายแผดเผา It's getting brighter. Oh, it looks so beautiful. Wait. What's that? A load of flowers. And it looks like there's something among เหมือนจะ them. เป็นสุสานนะ These are Scarlet King runes. They left something behind. คำไว้ทุกข์ที่ใช้อักษรโบราณ It's an elegy written in an ancient script. เอาให้ทำเขาเรียนมา What does it say? Here lies our faithful priest Kasala. คาซาลา นักบวชผู้สัตย์ซื่อ His wisdom is a miracle among the people, deserving of high praise and admiration. You can read ancient Scarlet King script? Of course. Every student needs to master at least 20 20 languages ภาษา before they graduate. ก็เขาอยู่คณะเรียนเรื่องภาษานะคนเนี้ย พารวทัศน์ Serious, right? There's still something off about this place. พลังงานธาตุเข้มข้น The scent of life. กลิ่นของชีวิต Is it trying to tell us something? Is this it? Analyzing. กำลังวิเคราะห์ There seems to be a hidden message among these อ๋ skeletal อ อันนี้ remains. คืออุปกรณ์ของอาไฮชัมโครงกระดูกจะมีข้อมูลซ่อนอยู่ There's a device from the Scarlet King's civilization in this gravesite. ส่ง I'll ข้อมูล transmit ไป the แล้วฉายมันออก information มา over and project it for everyone to see. เอ้ย มีภาพ มีวิดีโอให้ดู Isn't sharing knowledge against the Academia's rules? Yes. However, under the circumstances, I'd prefer you to see this for yourself. You'll understand after watching it. แต่เสียงซีริเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเป็นความสามารถของอัลไฮทัมเลยนะ เหมือนเขาจะมีแบบซีริเหมือนมีจาวิสอะอะไรแบบเนี้ยแบบไอออนแมนหรือเปล่า เป็นผู้ช่วย ไม่รู้นะครับ ต้องรอลุ้นตอนตัวละครออก Civilization is born of knowledge, but so too can knowledge be its demise. A disaster caught us unaware. It was knowledge that did not belong to this world. The Scarlet King brought this forbidden knowledge into our world, and it quickly spread like a plague. People's minds were filled with crazed whispers. Dark gray scales spread across their bodies. Elisa. Even the land was stripped of its vigor. มรณา Only a desperate, deathly silence remained. Were it not for greater Lord Ruka Devata from the forests, the damage would have been irreversible. She summoned the priests to build temples and infused into them the divine power of life. The disaster was miraculously tempered, and the embers of our civilization were preserved in Aru village. Alas, the miracle could not last. As long as forbidden knowledge continued to exist, it would forever blight this world. In the end, the proud king of the desert, my eternal lord, chose to sacrifice himself. I have spent my whole life since guarding one of these many temples. But now, my duty is coming to an end. As I close my eyes for the final time, the sight of that noble deity will appear in my vision once more. In helping the Scarlet King to eradicate forbidden knowledge, she exhausted her strength, and her form became that of a small child. How strange. Now that I think of her, I
I no longer have any fear of death, for I sense that the spirit of life will abide with me during my eternal sleep. Children of the desert, cling no longer to past grievances, but hold tight to the memory of this act of benevolence. What was that? เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นคือรุกขเดวทาใช้พลังในการช่วยแก้ปัญหาแล้วร่างหดเล็กลงกลายเป็นคุสนาลีจริงๆแล้วท่านหญิงน้อยคุสนาลีก็คือรุกขเดวทาที่พลังลดลงความทรงจำหายไปด้วยหรือเปล่าอ๋อเหมือนโกบ้าเลยเหมือนกับพวกอารานาราด้วยอารานาราจริงๆก็คือรุกขเดวทามาตั้งแต่ต้นนาฮิดะก็คือรุกขเดวทาคนเดียวกันก็ว่าแล้วว่าอยู่ดีๆกุสนาลีถือกำเนิดมาได้ยังไงที่แท้ก็คือท่านรุกขเดวทาที่หมดพลังแล้วพวกเศษกะจะยึดอำนาจหรือเปล่าโอ้โหสุดยอดมากฮะบอกเราว่าเป็นคนละคนมาตลอด The priest's memories. แล้วพรีสคนนี้ก็ใส่ชุดเหมือนกับไซโน่เลยอาจจะเป็นบรรพบุรุษของไซโน่ No, impossible. Greater Lord Rukkhadevata. So the ไม่ใช่ศัตรู former กัน Dendro Archon and the Scarlet King were never enemies at all. But this doesn't make any sense. The Dendro... Was that the former Dendro Archon? She became so tiny in the end. ใช่ท่านหญิงลุคเดวทาผู้ยิ่งใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยราชาสกาเลตคิงและประชาชนของเขาแต่การกำจัดความรู้ต้องห้ามต้องสูญเสียพลังงานไปมากตลอดมาลูกหลานของทวยเทพทั้งสองต่างเกลียดชังมองกันเป็นศัตรูแต่กลับคิดไม่ถึงว่าเทพทั้งสองฝ่ายจะร่วมเป็นร่วมตายกันมาแบบนี้เพราะสกาเลตคิงก็ยอมเสียสละตัวเองเหมือนแบบอาจจะฆ่าตัวเองตายเพื่อยุติภัยร้ายอะไรแบบนี้ You might be distrustful of the Akasha, but there's no reason for you to doubt the Scarlet King's technology. You've just witnessed his priest's last words. นี่คือคำสัตย์เสียของนักบวชแห่งสกาเลตคิงนะ I've never heard about any of this before. The surviving followers of the Scarlet King all gathered in Aru village. Our God did not make mistakes. We refuse to believe any of the rumors. The Scarlet King's death, the all but total annihilation of our civilization, it was all Greater Lord Rukkhadevata's doing. We saw her as nothing more than a traitor who stabbed us in the back in our moment of crisis. You were blinded by your prejudice. If I hadn't seen this for myself, how could I ever begin to accept this? The truth is... Raman, that's enough. Give it a rest. You're starting to make a fool of yourself. Dia, tell me, my Aramites and I... Hey, how you doing? I'll live. I should probably go. เฮ้ยเขาตายข้างเขาก็ปกติดีนะเห็นอยู่ข้างหลัง What's your next move gonna be? Oh, I know what you're going to ask. But please, ให้เวลาฉันหน่อย It's not gonna be easy. Well, I guess that's for me to deal with. Dia, this is where our camp's located. When would be a good time for us to go? Tomorrow. I'll convince everyone that we're all on the same side. And I'll return every last one of your mad... sorry. You seem to finally understand that our true enemy is the sages. ศัตรูที่แท้จริงของเราคือพวกนักปราชญ์ Yes. The gods never gave up on anyone. That must have been rough, but he seems to have figured things out now. Ramon's no fool.
Being the leader of your own faction in the death, it's too bad he was held back by his belief in the Scarlet King. But now that the outcome, at least, is favorable. We should get going too. Let's head back. Have a proper meal. นี่ไง นั่นคือบัมพบุรุษของไซโน่ We're leaving. Stop yelling. ใช่อย่าเพิ่งไปเปิดกล่องก่อนต้นไม้จุดปักหลักของกลุ่มเอเลไมต์โอเคเราควรจะมาเปิดเสาอันนี้ซะเลยนะครับไหนๆละป่ะขาลากกันอีกสักทีขึ้นไปข้างบนนี่ไงน้องก็เลยบอกว่ามาเปิดเสาก่อนนะเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ไอ้นี่ก็ยังเดินอยู่ตรงนี้อยู่นะReady to do my utmost. ที่แท้เราก็ได้คุยกับเดนโดอาคอนมาตลอดเดนโดอาคอนกุสนาลีก็คือรุคเดวทาตัวจริงไม่ต้องน้อยใจแต่ความทรงจำเขาอาจจะลดหายศัตรูใหม่ไหนลองสิ Busted. Quietly now. ชาร์จไปสิ Surrender! มือที่มองไม่เห็น Take it easy. แดมเมจฟิกซึมออกมาจากตัวนี้นี่เองเอ้ยเราจะไปข้างล่างอ๋อเราจะผ่านไม่ได้เราจำได้แล้วมันจะกั้นอยู่A familiar sight.เรายังไม่ได้ไปหาตำแหน่งของบอสโลกทั้งสองนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยไปตามเก็บนะนี่ไงอยู่นี่หนึ่งอีกคนหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนน่าจะต้องแอบอยู่ใต้ดินแล้วมั้งอยู่นี่แน่ๆแล้วหนึ่งอาจจะอยู่ข้างในพีระมิดหรือเปล่าไม่รู้พีระมิดให้เข้าได้ยังนี่เลยใช่เลยเนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยบอสโลกPrimal Construct ยิงส่วนประกอบออกมาแล้วเข้าสู่ฐานะล่องหนเก็บซ่อนตัวให้ใช้ปฏิกิริยากระตุ้นโจมตีแกนกลางของมันปฏิกิริยากระตุ้น
หรืออาศัยจังหวะกำลังฟื้นฟูหลังจากส่วนประกอบถูกทำลายโจมตีด้วยธาตุไฟฟ้าจะสามารถทำลายสถานะล่องหนของมันใช้กระตุ้นโจมตีหรืออาศัยจังหวะกำลังฟื้นฟูโจมตีด้วยธาตุไฟฟ้าโอเคโจมตีแกนกลางดูอีกทีหรืออาศัยจังหวะที่กำลังฟื้นฟูจากส่วนประกอบถูกทำลายโจมตีด้วยธาตุไฟฟ้าส่วนลูกก็ยิงไฟฟ้าหมดเลยนะไม่ใช่นี้ยิงไฟฟ้าหมดเลยนี่ก็ยิงไฟฟ้านี่ก็ยิงไฟฟ้าแต่มีความช็อตDune of Illusion นี่อันนี้โอ้โหจดไม่ได้ด้วยครับ จดยากเพราะว่าอยู่ที่เดียวกับบอสเอาไว้ตรงนี้แล้วกันประเด็นคือเข้ายังไงก่อนเข้าตรงนี้แน่เลยนี่ไงทางเข้ามีคนเฝ้าด้วยใช้วาร์ปนี้นี่ขอไปดูหน่อยนี่ไม่ยากเดี๋ยวต้องใช้ป่ะลุยขอสักรอบบอสโลกใหม่ครับตัวอัลกอริทึมผู้พิทักษ์สุดสางราชาทะเลทรายโอเคเรียบร้อยสวยงามมาขอเปิดรอบหนึ่งนะฮะโอเคมาเราเจอแล้วหนึ่งอีกตัวอยู่ไหนนะเนี่ยอันนี้ดีนะคือมันขึ้นบอกให้เลยอะนะครับไม่ต้องแบบต้องเดาหายากอ๋อนี่ไงภาพที่แบบไอออนไบรท์เดรกอยู่ไหนโอ้ยอยู่นี่โอเคอยู่ตรงโซนเดิมมันต้องเคยเป็นที่มันมีอย่างอื่นอยู่แล้วมันรอบอสมาอยู่พี่เดชว่าแล้วมันมีไอตรงที่มันมีมอน2ตัวมันรวมร่างกันกลายเป็นตัวนี้ไปแล้วนะครับอยากตีจังเลยอ่ะขอไปตีได้ไหมเกี่ยวไหมอะไปยังไงงั้นน่าจะไม่ใช่ละไม่ได้อยู่ในหุ่นน่าจะลองไปจากทางนี้ดูน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
สงสัยนี่มันต้องมีทางให้ไปหาบอสได้ไม่ยากมากเฮ้ยไม่มีโรยตัวให้ขึ้นไปเลยอ่ะเดี๋ยวไหมไม่ใช่ไม่ใช่ดูแล้วออกห่างมาเรื่อยๆอยากขึ้นไปข้างบนขึ้นยังไงอันนี้ขอทะเลถลายหลุดเควสมานิดนึงนะฮะเอ้ยอะไรเนี่ยเห็นบอสโลกแล้วแบบอยากเจอตัวหนึ่งแล้วอยากเจออีกตัวที่นี่อ่ะมันต้องไปทางนั้นซึ่งมันไม่มีแล้วมันน่าจะอยู่ที่หาไม่ยากนะไม่ใช่อันนี้มันคือที่เมื่อกี้ไม่ใช่ขอลองไปหาแล้วนะฮะKeep up ไกลมากอันนี้เราทะเลถลายออกมาจากเควสเทพเจ้าฉาก4กันหน่อยนะครับนิดนึงตรงนี้เหรออยู่ตรงนี้บอสอยู่ตรงนี้อ๋อไอ้โบราณสถานไม่ใช่โบราณสถานดูก่อนนะนี่อยู่ข้างล่าง Keep up Keep upนะฮะสงสัยมาก
If you press a leaf between dry sheets of paper, you can make an attractive and handy bookmark. The value of knowledge cannot simply be quantified in monetary terms. แป๊บนะครับโอเคเลยที่แท้มันต้องเป็นที่ที่เราเคยไปจริงๆอยู่นี่อยู่ข้างในครับนี่ไอ้นี่เป็นคีย์เราต้องเลาะตามตรงนี้ไปเลาะตามตรงนี้ไปครับนี่เราเคยมาที่นี่แล้วข้างในอ่ะมันมีมอนอยู่2ตัวมันกลายเป็นบอสไปแล้วเพราะว่าพื้นอ่ะมันใช่เลยเราจำได้ว่าพื้นแบบเนี้ยมันไม่มีทางมีมอนธรรมดาอยู่หรอกมันเปลี่ยนเป็นไอตัวนี้ครับนี่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ตัวนี้พี่เด็กก็ว่าแล้วพี่เด็กเคยมาในสตรีมด้วยเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่พื้นแบบนี้มันเป็นพื้นของบอสแล้วมันจะมีมอนธรรมดาอยู่มันอยู่ชั่วคราวเหมือนที่เกาะซูรุมิSolidify. Dissipate. Enshroud. I'll uproot you. ความต้านทานน้ำเพิ่มขึ้นเรียบร้อยเราได้ฟาร์มบอสของบอสใหม่มาแล้วครับ2ตัวสวยงามแฮปปี้โอเคนะฮะเสียเวลาการหาทางเข้านิดนึงนะฮะ Ready to do my up ป่ะนี่คือนี่นะครับแล้วเลาะมาแล้วเข้าทางนี้ฮะโอเคป่ะกลับไปสู่เควสของเราไปยังจุดปักหลักของกลุ่มเอเลไมท์เมื่อกี้เรามาถึงตรงนี้นะฮะเรามาไปต่อ A familiar sight เราเพลิดเพลินกับการตีบอสนะฮะวิ่งต่อช็อกไปนะครับเจอความจริงเรื่องกุศนาลีนี่ใช้ปฏิกิริยากระตุ้นโจมตีแกนกลางหรืออาศัยจังหวะที่ฟื้นฟูส่วนประกอบโจมตีด้วยฐานะธาตุไฟฟ้าไม่ใช่ส่วนอันนี้แกนกลางอะไรแห่งจะแสดงออกมาลบล้างความต้านทานธาตุที่เพิ่มขึ้นได้โอเคStabilize. Your journey ends here. โอ้ไม่ขึ้นให้สูงเกินไปหูยเซ็งเลย Feeling lucky today.โซเบกโอเอซิสเหรอ
เปิดวาร์ปหน่อยแร่ Solidify. โอเคไปนี่นู่นครับเสาอยู่ไม่ไกลฟาทุยอีกแล้วฟาทุยมีบทบาทในการสร้างปัญหาทุกเมืองจริงๆเมืองนี้ก็ฟาทุยเข้ามานะครับอาจจะควบคุมแกรนเซดด็อกเตอร์เร่อาจจะควบคุมแกรนเซดให้เป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้สุดท้ายเราก็อาจจะไม่รู้ว่าแกรนเซดอาจจะถูกควบคุมอีกทีหนึ่งผ่านอากาชาโดยการแบบควบคุมผ่านสมองเลยอ๋อแต่ว่าพวกนั้นเขาไม่ใส่อากาชานี่นะมาเสาสุดท้ายของแมปใหม่เสาเทพเจ้าโอเคไปทางนี้โอ้โหมีเควสโลกด้วยนะฮะวันเล่ออฟดารีเฮ้ยอาราฟาทูเฮ้ยฉันมอบหมายให้ป้อมปราการเร็กซ่าส่งกลุ่มเอเลไมท์มาจัดการนี่คือเควสโลกเฮ้ยนี่ไงของชาวดารีในตำนานแคนเรอามั้งดารีเป็นชื่อโบราณชวานเนนริตเตอร์ของแคว้นดารีต่อต้านฝูงอสูรที่ทะลักออกแคนเรอาใช้เครื่องจักรยักษ์ต่อต้านฝูงอสูรที่ทะลักออกมาจากอบิสเหรอหลังจบสงครามรูนโกเลมที่เหลืออยู่3เครื่องก็ถูกเหล่านักปราชญ์ผนึกไว้นี่คือ1ใน3เครื่องมีอีกเครื่องหนึ่งเครื่องจักรนี้หยุดนิ่งมาหลายร้อยปีแล้วไม่รู้ทำไมช่วงนี้ถึงเคลื่อนไหวแล้วโจมตีมนุษย์เคออสคอร์ก็ถูกจัดการด้านความปลอดภัยไปแล้วไม่โจมตีใครนะตัวนั้นมันต้องมีคนควบคุมอยู่ข้างในหรือเปล่ากระแสซูดาปิดผนึกไว้หมดแล้วหรือมีคนเข้าไปข้างในถ้าจาซาริอยู่แล้วก็รู้จักเขาด้วยเหรอให้เขาช่วยตรวจสอบอยู่นะภาควิชาเทคโนโลยีนี่ไร้เดียงสาจริงๆคงไม่ได้หยุดอยู่แค่ดัสเตอร์หรอกนี่คือคณะวหุมานาคณะนี้ศึกษาเรื่องเหตุของน่าจะเป็นแบบแนวฟิสิกส์แล้วก็สาเหตุของสิ่งต่างๆนี่คือเควโลนะครับเข้าไปปิดระบบบังคับตัวเองให้หน่อยกระแสสุดาอย่าทำลายโครงสร้างข้างในล่ะโอเคก็รับเควสโลกไปครับ Activate เควสโลกเฉยเลยนะฮะไม่อยากล่วงลงมาก็หล่นลงมาแล้วจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย
อุตส่าห์บินมาตั้งไกลนะคิดก่อนสูงมากเลยอ่ะงั้นไปทางนี้ไปด้านบนก็ได้ขึ้นมาสวยโอเคคือถ้าไม่ได้มีเรื่องสตามิน่าเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ไกลมากนะพอระบบสตามิน่าทำให้เรารู้สึกว่ามันไกลเหลือเกิน ดีนะมันไม่ถล่มลงมาใจเย็นพี่ถึงแล้วไปต่อค่ายของพวกเอเรไมท์นี่คือเอเรไมท์ทะเลทรายนะครับไม่ใช่พวกภาคี30 Raman, we're here. Everything's been arranged. Someone will bring the village keepers back to Aru village shortly. I guess all I can... Don't mention it. But we share a common cause now. ต่อไปเรียกเราว่าสหายเป็นมิตรกันแล้ว Where are the perpetrators? I'll bring you to them. คนร้ายเหรอพวกนี้ So these are the people who kidnapped the village keepers. Oh no, it's the scribe! โอ้เสมียนหมอกกี้ There's no need to yell. No one can help you now. ใครก็ช่วยพวกคุณไม่ได้หรอกนะคณะอะไรเนี่ย All over the desert trying to find you. That's right. คณะว่าฮูมานาเหรอ General Mahamatra? No. คนใส่หมวกอยู่คณะคาชาเรวานะครับคณะเทคโนโลยีคณะเดียวกับจัสซาริ Whoa. The moment they said You should have known that I would be coming for you. Wait, we were just following orders. You know what I'm talking about, right? There's... No, not Sino. He's gonna tear us limb from limb. I could do worse. Please have mercy. Start talking. So, your superiors have kept you quite busy recently. They, สกัดเป็นความ wanted to รู้ extract canned knowledge. Don't play dumb. They extract divine canned knowledge. I don't really... Well, you better start talking or you'll be... You don't want to make things any more difficult for yourself, do ya? ให้ฉันเป็นคนถามได้ไหม Be my guest. พวกนักปราชญ์อยากสร้างเทพใช่ไหมล่ะ Uh-huh. ตกใจกันหมด Sure didn't sound like a fancy metaphor or anything. How did you know? ทำไมเธอถึงรู้ล่ะ There's no use hiding it now. Yes, you're right. The ใช่ academia is จู working ดา on an important and potentially world-changing project. สร้างเทพองค์ใหม่ของตัวเองและของซูเมรุ A god that will belong to them. It may seem as if Sumeru's academics are thriving, but ever since the death of Greater หลัง Lord จากท่านหญิงนุคเดวทาจากไป scholarly breakthroughs have been few and งาน far วิชาการก็ between. ไม่พัฒนาอย่าง The ก้าวกระโด withering ด of Irminsul has been getting worse เมินซู recently. เหี่ยวเฉาหนัก The sages have tried everything they could think of, but nothing's worked. I'm always hearing them say things like, Continue. and then someone from the Fatui ส showed มา up. ชิกของฟาทุย They คนหนึ่ง called ที่ him เขา the เรียกว่าเดอะด็อกเตอ Doctor. ร์ He ก็ brought นำเอาโนซิส a มาอันหนึ่ง gnosis
และ and บอ said ก he ว่าอยาก wanted ข to อยื borrow ม the พื้นที่วิ Academia's จัยใน research สถาบัน facilities. เอาโนสิตมาจากไหนล่ะ The doctor was previously expelled from the Academia. At first, the sages ถูก looked เน down ร at เท him ศ in ออกไปในสมัยก่อน disdain. But when he said those words, ท่าทีทุกคนก็เป he ลี่ยนไป asked them, "Do you wish to create a god?" พวกคุณอยากสร้างเทพไหม This is what the arrogant ignorance at the extreme end of that. First, the Academia spent a long time constructing a divine vessel. ในตอนแรก which สถา was บันใช้ based เวลา on นา an นกับการ exquisite สร้างร่างของ humanoid เทพจาก puppet. หุ่นเชิด After that, they harvested และใช้ dreams สั่งสรรค์วาดเท via ศ the กาลซับเซลูส Zeb เก็บเกี่ยวความ Zerus ฝันและเพิ่ม Festival ประสิทธิภาพการนำส่งของอากา maximizing ชา it with the doctor's help and the ด้วยความ Akasha ช่วยเหลือของด็อกเตอร์ malfunction อากาชา มี at สถานะ maximum การนำส่งสูง efficiency. ดึ They ง were พลัง able ที่ to อยู่ใน use โน it สิตทั้งหมด to ออกมาได้ extract สำ the เร็จ power ทำให้ from มัน the กลายเป็น gnosis แกน and พลังของ convert เท us พ into a divine core. อ๋อ โนสิตไฟฟ้าของไรเดนหรือเปล่า Next, they decided that their new god เทพองค์ใหม่ needed to ควรมี possess ปัญญาของทวย divine เทพ wisdom. ต้องใช้ผลึกความรู้ทวยเทพมหาศาล But how do you determine whether the knowledge extracted Call it an educated guess? The สถา Academia บัน has ได้ been วิจัย trying มา to หลายร้อย figure out ปี the แล้ว exact source of the scholar's ก็ไม่ madness ชัด for เจนว่าอะไร centuries, ทำให้นักวิชาการ but คลุ้ม to no คลั่ง avail. Nobody can explain the cause of this phenomenon. Surely you can see what that. If it's knowledge no mortal can comprehend, then it must be something ถ้าไม่ only มีใคร gods เข้า are ใจ able ได้ to ก็คงมี decipher. แต่เทพที่เข้าใจ In other ได้ words, นั่น it's ก็ the น่าจะเป็น source ความ of the รู้ god และ of อำนาจของเทพ wisdom's omniscience ความฉลาด and นี่ทำให้คนก omnipotence. ลายเป็นคนโง่จริงๆนะ สรุปอะไรแบบนี้ได้ยังไงง่าย ๆ สิ่งที่นักปราชญ์สร้างขึ้นไม่ใช่ท่านหญิงหรือเทวทาแต่เป็นเดอะบาเลเดียสิ You นะ must have noticed by now. The Academia doesn't care about who their god is. ต้อง It's การ the พลังที่ ability ทวยเทพ to ใช้ในการควบ exercise คุมปัญญา control of. It is as if they are cursed with a desire ความ for รอบรู้และ omniscience อำนาจ and เหมือนคำสาป omnipotence ที่แผด that เผา some organisms demonstrate phototaxis, and thus orient their entire lives in respect to sources of มีเพียง light. เทพเจ้าที่มีจุดสูงสุด For ของ the ปัญญาและ sages, เขามองเห็นความหวัง this is but a form of phototaxis. For many scholars, การ the ขาดเทพแห่ absence ง of ปัญ a ญา god ทำ of ให้เขา wisdom คล means ำทางอยู่ใน stumbling ควา in ม the มืดไปตลอด darkness. ชี Then วิต what does Lesser Lord Kusanali mean to you? แล้วท่านหญิงคุสนาลี Is คือ she อะไร not a true god present in this world? If you already have... From the beginning, the Academia has ส never ถาบันไม่ treated เคย her เห็น as เธ a อเป็น god. เทพมาตั้งแต่ต้นแล้ว นั่นคือท่านหญิงลูกเดวทานะ When the Academia first discovered Lesser Lord Kusanali, the newborn god of wisdom, เทพแห่งปัญญา the ที่ถือ sages กำเนิด hoped ใหม่ that she would be as wise คาด as หวังว่า greater เธอจะ Lord รอบรู้เหมือนท่าน Rukadeva. หญิงลูกเทวทาแต่ความจริง Found แล้ว that at the time ส she ติปัญญา possessed ของ no เธอ more ไม่ต่างอะไร intelligence จากเด็ก than any ordinary ทำให้ human นักปราชญ์ child. ได้สติและตระหนักได้ว่าท่านหญิงลูกเทวทาผู้ยิ่งใหญ่ได้ตายจากไปแล้ว Not to mention that Lesser โน Lord สิตของท่านหญิง Kusanali's คุสนาลี gnosis กำลัง had ถู been ก used ใช้ to เพื่อให้ power อา the กาชา Akasha ทำงาน this ต่อไป entire ได้ time. ตัวเธอจึง By ไม่มีทั้ง herself, พลัง she ของ has เทพและปัญญา neither ที่ an โดดเด่น archon's raw power nor the spectacular insight expected of a god of wisdom. Slowly but surely, ผู้คน people จึงค่อย began ๆลืม to เธอไป This พวกเขายังไม่เคยให้ความสนใจกับท่านหญิงคุสนาลีด้วยซ้ำนึกไม่ถึงว่าเทพเจ้าต้องเจอกับเรื่องโหดร้ายแบบ All นี้ right, let's try to keep our cool. If everyone's in a Raman, give me a few men to help us escort the village keepers back to the village. Sure, as you wish. กลับไปที่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านอารู หลบเลี่ยงแสงเลเซอร์ เฮ้ย ลูนโกเลมกลับมาเคลื่อนไหวจะใช้ลำแสงโจมตีสิ่งใกล้เคียง ลำแสงที่ทรงพลังทำลายก้อนหินที่หลวมได้ เอาสิ ต้องเอาลำแสงนี้ยิงไปยังจุดบางจุดแน่ ๆ เลยนะ The village keepers you found have all been returned to their homes, and each one has a dedicated caregiver to look after. The atmosphere is so heavy. เพิ่งเจอเรื่องพวกนั้นไปจะไม่ให้รู้สึกเศร้าก็คงยาก ท่านหญิงนอนโฆษณาลีทุ่มเทเสียสละและอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทุกคนสำหรับสถาบันเธอเป็นแค่เด็กที่ถูกทอดทิ้งในวิหารแห่งสุรัสนา ผู้คนที่เธอปกป้องก็ไม่เคยคิดว่าบนโลกนี้จะมีเทพองค์เล็กๆราวกับเด็กน้อยอยู่ด้วย Say something. Stop spacing out. Come on, is there nothing left to talk about? Or I can go fetch some. Oh, Paimon's so coming with you. Do you have any plans, traveler? Gods above, you're not talking about work, are you? ฉันจะบอกสิ่งที่รู้ให้ทุกคนฟังก่อนก็แล้วกัน So you were still withholding some information? ก่อนหน้านี้ยังไม่มีเรื่องที่ไม่แน่ใจ ตอนนี้ฉันรู้แล้วทุกคนคือพวกเดียวกัน เดย่าดูผ่อนคลาย
ไซโนเคร่งขรึมความถูกต้องที่เขาแสวงหาคล้ายจะมีคำตอบเอาไฮทำเต็มใจที่จะรับฟังความลับทั้งหมดการแบ่งปันข้อมูลทุกคนเป็นพวกเดียวกันเราจะต่อสู้เพื่อเป้าหมายเดียวกัน Even though we lived through all of this firsthand, it still feels super surreal to hear you talk about it again. ทั้งหมดที่เล่ามาเป็นประสบการณ์ที่พวกเราเจอในซูเมรุนะ What a whirlwind of a story. I felt like I was holding my breath the whole time. It seems like there will be more issues to face in the days ahead than I'd anticipated. Still, now's a good time to make our next move. Now that Ramon's joined us, we'll be an even stronger team. ตอนนี้พวกเอเรไมท์ก็เป็นพวกเราแล้ว It's time to make a plan. Indeed. These events are a flagrant transgression of the rules in every sense. We cannot allow it to continue. So, everyone, are we on the same page? Crush the sages ทำลาย and นักปรา rescue ช our ญ์ช่วยเหลือ god. เทพนี่คือเป้าหมายในท้ายสุด Is ของ our พวกเรา ultimate goal. ไม่ว่าจากนี้ไปจะยากลำบากแค่ไหนฉันก็จะพยายามเต็มสุดความสามารถ Let's brainstorm a little more about what other resources we can draw on. The next time we gather here, we must have a solid plan. คราวหน้าเรามาประชุมที่ต้องหาคำตอบให้ได้ It'll work out for sure. เป็นไปตามคาดครับ และจบเควสเทพเจ้าบทที่ 3 ฉากที่ 4 ตรงนี้นะฮะ ได้ปลดดาวนักเดินทางธาตุไม้ด้วย โอ้โหบอกเลยว่ามันสุดยอดไปเลยนะครับ นี่อันนี้คือเควสโลกนะครับ นี่ซูเมรุ4แล้ว พี่เดชดูทรงนะ พี่เดชว่าฉากที่ 5 น่าจะเป็นฉากปิดละ พี่เดชว่ามันอาจจะไม่6อีก1ฉากน่าจะปิดท้ายละในการแบบไคลแม็กซ์ในการจัดการสู้กับฟาทุยสู้กับบาเลเดียนะครับแล้วก็ช่วยคุสนาลีจริงๆอีกบทหนึ่งมันน่าจะจบได้ดูท่าทางมันขมวดเฉลยปมมาเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาก็ปลดเควสตำนานไซโนที่สามารถเปิดได้แล้วปลดล็อกนี่ปลดได้นะครับยังไม่ปลดก็ได้นะครับเดี๋ยวไว้เรามาปลดตอนเราจะทำอันนี้คือทำได้แล้วนะครับต้องทำเควสเทพเจ้าฉาก3 จาก 4ก่อนถึงจะเล่นไซโนได้นะครับไว้เราจะมาเล่นสำรวจในหุ่นยนต์เดี๋ยวเราอยากเข้าหุ่นยนต์ทะเลทรายอยู่แล้วนะพี่เดียอยากนั่งข้างนี้มากกว่าแต่จริงๆเราอยากเห็นตัวละครเยอะๆนะเอาให้เห็นเอาไฮชัมด้วยอยู่อย่างนี้แล้วกันได้เห็นเนี่ยทั้งแคนเดสทั้งเอาไฮทัมนะครับก็ได้รู้ที่มาที่ไปนะครับปัญหาต้นเหตุตัวการความแปลกๆต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันเกิดจากอะไรนะฟาทุยที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็การสร้างเทพเจ้าเฉลยแล้วนะครับความขัดแย้งของสกาเลตคิงก็ได้คลี่คลายแต่จากที่เขาบอกว่า3นักปราชญ์3โหราจารย์เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงนะว่า3โหราจารย์เนี่ยมีบทบาทยังไงนะครับเพราะว่ายังไม่พูดถึงเลยเควสเทพเจ้าก็จบลงแล้วสำหรับแพทนี้ก็เดี๋ยวอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มาเสริมก็ได้นะครับเรายังไม่รู้ก็สนุกมากๆนะครับสำหรับเควสนี้เนี่ยก็จริงๆช่วยได้ว่าประมาณ2 ครึ่งนะ2 ชั่วโมงครึ่งก็เลยเวลามาพอสมควรแล้วนะครับยังไงขอบคุณนะครับทุกคนที่แวะเข้ามาชมกันนะครับวันนี้ก็มีกราฟสเก็ตโชว์นะเข้ามาทักทายกันนะครับแล้วก็มีคุณน้องซาซ่านะครับก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาชมไลฟ์สดกันมาชมย้อนหลังด้วยในที่สุดเราก็เล่นเควสเจ้าฉากบท3 ฉาก 4จบแล้วสำหรับแพทนี้ก็ดีใจมากครับจะได้เล่นเนื้อหาอื่นต่อไปงั้นในวันนี้ก็ไปพักกันดีกว่านะครับพบกันใหม่ในสตรีมหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ